Ndamere baro bella yo, ndamere baro bella yo, kalamera kyo kurini, ndana kira kura kiri yo, kira kurini, ndana kira kura neba, ni kyo kalena wo, ndamere baro bella yo, ndamere yo bella yo. Baro bella wo, ndamere kyo kalena. Pwero pa piny bot jo ducu onyo yuto pa piny bot jo ducu ka mo keken ka ma itye iye, ca ma itye iye wa pwoyo tye pa in kong eno. Naka pi nino matin-ni wabidwogo boti kany ki lok mamit ki lok mabeco adada. Ka in ngat ma lubo tara pa luo nongo bene ineno bot tung boti kenyo waco ni wit cam mapat pat ma dongo i lobo Acholi. Now Wit cam mapat pat tye waneno loke ni ngo pe pe kobe ki kenyo wacito wakelo panelists wakelo jo ma tye ki ngec mabeco jo ma tye ki tam mabeco ki in ma itye woko kenyo bene tam ma megi pire tek mada nen ni icoyo pire i comment section kenyo onyo ka gin bene wabiyabo namba cim ja gwoko mego ka inongo ja pe wawaco nying cam ma in itamo ni nongo dongo iye coli boti kenyo ci nongo pe wawaco nyinge onyo i lobo luo lung. Nen ni ol ter bedo cok i nget cim ma megi ka mo keken ka ma itye neno wa ki iye. Nen ni pe ikope ka mo keken, wabidugo ka eni i konge wiye acel nongo dano mere oo. Wamito kong dano ogure, wagure wunu kacel, ingeyo gin amito coko cing kacel. Pe ikope ki kenyo, wacito wunu ka winyo wiye acel ka wadugo ci waneno ngo ma tye. Gang pe, gang pe lapore pe, Eddie Wills i Acholi Empire. Gang pe lapore pe, gang pe lapore pe, gang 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 pe, gang pe lapore pe. Twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa. Twon awaka madit ka tye gang i caro, yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang pe, gang pe, gang pe, gang pe, gang pe, gang pe. Twon awaka madit ka tye gang i caro, yomcwiny keken ka tye gangwa. Twon awaka madit ka tye gang i caro, yomcwiny keken ka tye gangwa. Kwo mit mit mo ka itye gang i caro pien ot pe par apar. Kwo yot yot mo ka itye wa gang jal pien cam pe wil awila. Pien ngom tye ot ti gedo ageda, ot bene cwe cam mi puro apura. Pien ngom tye ot ti gedo ageda, ot bene cwe cam mi puro apura. Ka itye gang nongo itye stress free aba wic pe. Ka itye gang nongo itye stress free woo ming pe yomcwiny Gang pe, gang pe lapore pe, gang pe, gang pe lapore pe, gang pe, gang pe lapore pe, gang pe, gang pe lapore pe. Twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa, gang pe lapore pe, twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa, gang pe lapore pe, gang pe, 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 gang pe lapore pe, twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa, gang pe lapore pe, twon awaka madit ka tye gang i caro, gang pe lapore pe, yomcwiny keken ka tye gangwa, gang pe lapore pe. I am proud to be an African. I am proud to be an African. East or west, home is home. East or west, home is the best. tye gang i caro. Gang me lapore pe. Yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang me lapore pe. Twon awaka madit ka tye gang i caro. Gang me lapore pe. Yomcwiny keken ka tye gangwa. Gang me lapore pe. Gang pe. Gang me lapore pe. Gang pe. Gang me lapore pe. Gang pe. Gang dong ka ber nongo ber adada. En aneno wang dano tin pwot apwota ni tin wubiwaco wa ngo weko wang wupwot ber pa gang nyo cam mamit macek naka paco botwa kwica tye ni ngo. An ajolo wun wuweng ki doge adoga. Wutye tye nining do lumegina ki omegina ki mege omege madit mego madongo tye i kinwa kanyo bene a omera tin tye oko. Bernard de Ben. Ki lamera obino, oh, aneno itye, itye, itye angec eno. Wapwoyo bin lamera, aneno ikana ne angec. Pe bedo akana akana ba, kar kel wangi ka maleng. In kana an. Lamera Joyce do odugo en, ibiwaco wa keno weko icito gang kwica aneno idugo ma wangi tye mapwot maber ma miyo mada ni. Wapwoyo dugo bene, wapwoyo dugo. Wapwoyo tutwal. Yeah, wek ka aket dano weng ko obedo kong kit eni screen kong aye wek akwany acel eni opongo kany nono. Ah, okay. Kuman, en eno do. Neno kit wek dano meny kede ko. An me acak keto moo amed kong wek gin neno mega ken ma tye okwo la keto mo. But pe balo bene. Eyo, um, pi nino ma tye ni watye ki boko lok ma mit adada with cam uh, mapat pat ma dongo i lobo Acholi ki kit ma gwoko kodi, kit me gwoko kodi. Uh, eni kon dong mego madit obicako gweyo wiye ma pud peya wacito mego madit. Amito ajol lamer, uh, lamer Joyce kong oraka iye Pien we, we miss you for almost 3, 4 weeks. I Apwoyo, think. it's good to be back. Apwoyo jal, amoro dano weng, apwoyo Jimmy. Be, wapwoyo dugu, wapwoyo dugu. Ked koni bikwilo wa mwong ma a mua ki paco bene, wabineno ki kite gine kede. Meno ko Wala anyim kiket dok. me cito ka akwilo ir mwong ba. Now, kit ma pol kare ni, kit ma pol kare ni, Abimiyo tal bot omera Caesar Public tyen me jolo lwak ducu wek waneno kit me cito i program otyene ma pud peya wakelo omego me cako tito wa kite ki gwoko kodi yang nyo kit wit cam ango ma yang cek bot kwica angeyo omego tye nongo oyube maber mada me loko ki lok eni. Caesar, Lok eni tino bin ka ijol lwak aye ma pud peya wacito iye mabor wek anen kong kit me kwanyo audio. Eh, apwoyo, apwoyo wun tutwal. Ma pud odiro, odiro me tedo pud po wiye kati woko. Wuyab itu, wuyab itu. Pud odiro me tedo pud po kati woko. Amito wuyab itu maber wun itino Acholi ki jo mukene ma giwinyo leb Acholi ni. Tin dong ba aboka lam en waco aboka lam ka ng'ato tye i ngeti kenyo go cim ire waci aboka lam tin ka giboko aboka ire tin megi wa orye kany tin me tito lok me tedo i Acholi maber mada so bed agonya ci waneno kita kita woto kwede wot icwalo ne wot icwalo message bot jo mogo ma tye on yo yo gine wek wek gubed kany ni An apwoyo I kom twatwal. lok eno. Ber mada, ber mada. Iwinyo kadi iwaco kadi wa itino aboka lam. Ka giboko aboka i alam ada, angeyo gin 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 akwano pe ca mukene pe pe o kakare. Now, uh, wapwoyo matek omera Cesar. In ma itye woko kenyo kadi winy Cesar owaco kadi nen ni i sharing, nen ni i clicking that link. Ka wawaco keni share, cwalo bot ngat mo keken ma tye i ngeti nyo luwoti ma gilubo in i Facebook, kono i YouTube, kono i Twitter, kono kakwene, cwalo botgi weng. Nyo iromo kobo ni me iketo i WhatsApp wek jo ma tye i WhatsApp gudi link eni gidony i Facebook nyo i WhatsApp nyo i YouTube either Twitter gineno weng ki iye. Now, uh, labongo balo kare, mama, eh, oyuto nining boti kenyo ma pud peya wakelo in me cako kwedone ki, ki boti kit uh, uh, cam wit cam mapatpat. Itye ningo, mego madit? Uh, wek ayab dwan o, eno, ero. Ada koyo tin dok odugo watye ki ngom cweka en i komwa calo jo ngom ngom wigi. Eh, koyo dugo Koyo. apwoyo ya apwoyo dano ducu apwoyo wa luneno ducu wa luwiny lok ducu ma gitye ka winyowa tin kany apwoyo tutwal dong wiye wiye mogo ma an acako kwede lok kom calo. Gwoko kodi i Acholi, kano kodi, pur ngo ma naka Acholi yang gipuru. Weko wan wakwo maber, komwa bene nongo teko, komwa bene yoto, wangweco wa ka dwar bene waringo aringa nongo icamo gin maber. Ci pe wan wa lutar pa luo ma kelo topic bot wun lwak pe wunge ni gin dok ngeyo jami ducu ku wun bene wutye ki ngec muromo ma wuromo cwalone wek okonyo kor tar pa luo. Wiye wiye ma wan ongeyo wa waco omego ma tye bene ocwaliwa gin ma wun wuneno ni tye maber ni gin wa topic ma wakati kwede pi dano ducu. Tin watye ki lok kom kano kodi i Acholi nyo gwoko kodi wek dok i mwaka manyen ka kot opoto dok ico. Ci kodi ma wan wa Acholi wakano ma pire tek-ki kodi cam mukwongo kodi bel kal, kodi labir, kodi lawera, kodi pul, kodi ngo, kodi nyim, kodi toke, kodi lamola ma jo mukene lwongo ni nino bene kikano. Ci wit kodi me i Acholi dwong tutwal ka awacci akwan akwana pe tamo tum. Kodine dwong ma myero ma pigi bene tego ma konyo dano ma weko dano kwo i lobo. Kodi ma pigi tego eno ma an akwanogi ni. Ma ka pe in ngat ma cwinyi tek iromo camo kodi o ci mwaka ma bino nongo kodi pe. Myero icak cito acita mogo dok iito wa bac icito ayenyo kodi pien megi nongo dong gwokone oloyi. Nino ducu gwoko kodi weko in ka piny oru ma kot opoto, ikwanyo akwanya ma ineno ni tic kwede tek wek pe oyel wii calo kodi nyim. Kodi nyim naka acholi giwa gine ka giteko nyim ngom nyim eno ka ma ipur ite lero nyim-mi nyim eno ma gicoko ki te lyero ni en aye dong ikano kodi. Meno camone tek wanga dok gwok ilwoko alwoka ka ilwoko bene pe niangi dong pe bene bino madwong pe reko dine pe ento ngom eno ma dong tye i kome ni meno dong kodi nyim ma kigwoko weko ticce yot weko pe ibalo nyo pe icato ki kodi kal kodi kal in ikwanyo kal-lo kadi gunia acel ci iyub kakare maber i dero mo ci ican jami i wiye wek pe lutino ma nongo rego labii oloyogi gukwany. Ki kodi lawera, lawera kicomo i dan ot, lawera kicomo i dan ot weng wek pe otobi pien pii oo. Ki labii, labii bene giweko bedo woko i ceng, i kare me ceng, kare me oro, ka kare ma dong kot dwogo kikwanyo dong giketo i dero, meno dong pe piyo. pe top. Ki kodi pul kiboyo ka kicibo wa malo cung ki yat wa i dyekal wa malo kadi lakwo ngo kadi latina dong bit nining pe romo kwanyo kodi enoni. Rom aroma ki ngo kodi ngo. Yam wun wuwinyo ni i kare macon ka pe ipuru ka in pe lapur ngo bene kitweyi kono atweya ya pien imito ipur ngo aye weko lutino yeng. Ci gicwalo dano ka wot ka ngeyo ka kwene ka ma wek inge ni ngadi ngo ociko ngo lutino tye maber ngat moni ma gicwale bedo i te ot ka owinyo en cet moro amora i ot kuca wek kany ber kikobo ka winyo kany ber meno acwali macon ci pe inongo peko ki wai won gang eni tek pien nongo ocito oketo ot odu du du ngo Ineno? Ci cam wan acwali camme pire tek twatwal. Ma walega wun da ma jo ma tye paco kuca ni wutemme ki tek nyo watemme wunu ki tek me gwoko kodi ma atye ka wacone ni. Kadi kodi pa muno dong obino, kodi mukene i kin gang maboco calo tye peke cok ki taun kunu-ni, nongo kodi pud tye ka ngat tye mito bedo ki kodi ma yam con-ni. Konyo tutwal. Tin wan tar pa luo wek kong dok wadok i kit me camwa macon. Wadok wiwa dwok wiwa wek wange kit me gwoko kodi ki kit me pur. Ki dong pur yang i Acholi dwe me cako pur ki puro en dwe me adek eni tongo poto wangone o kot ocwe dwe me angwen coyo kodi. I dwe me abic dwe me abicel kipito bene pul. I dwe kono me abiro aboro nyim i poto. Labir mere nongo kicoyo ki kal kacel. Labir bene kiromo coyo ekane pat. Ki pur tye iye aryo, pur me acel me acama, pur me aryo me acata bene tye. Acholi yam lwongo co ma gipuro megi ni me mono pa laco moni. Ma kadi ka ocek, ka megi me acama ni oto, in dong iwilo dok awila. Pien eni mono ma en ocoyo ni okonye, okony peko, school fees kono ngo-gi a en i kin enoni. Ki cam wa acholi yam con kiloko aloka. Kiloko cam ki cam lawote. Ci kombeddi cene dong obino, ka in imito, in pe iceko pul, imito pul, myero in icit ci icak nyim ma in iceko-ni. Ka cen ocito wil pul, lokone dong peke. Nikwanyo ka itero bongo i kin gang, iketo ni nyo kado, meno lokke. Bongo eni bene loko kodi, loko cam. Iketo mag, kikobo ni wel bongo-ni alip kono adi, ci mag acel acel me labir nyo kal ciling adi, ci gipimo en wel mag enoni. Meno lubijinec ma gingeyo tic ki loko jami. Ento pol jami weng dong kombeddi cen aye tiyo. Icito icato megi-ni ka iwilo ki gin moni ma in imito-ni ma nongo megi pe ocek pien jami weng cek i yo mapapat. Lubo kit a kot ocwer kwede bene. Lubo bene kit a ngomme tye kwede. Mukene ka kal bene nongo odwa ogoyo kalli-ni weng kal pe i poto. Nongo odwa balo. Meno pe cek. Wa labir bene odwo abalo. Wa pul bene mukene kidu, wan lwongo ni kidu, kidu balo nongo ngom ka kenyo ngomme pe ber, pe cek. Ci aloko mapol tutwal ka dok kono atye ki mo ci adugo ko agika kany wun dok ko wukony kora. Apwoyowu tutwal. Ber ber matek wa ma iwaco kakare kome kit winyo iwaco kit yam ki kano i tok ot ki winyo ka ce bom bwenye i ot kuca nongo te lokke ni aa pit tye ka wot maber kany ka bene cet tye ma orye teng tye kalo lokke wek aa ka eni ba lutino tye cem romo gi en eno kit eno kikome but kare gin cet gire pe i tok ot but kineno ber Kit latin ma itye kwede gubed ka dong ngut latin oryo ka kono latin tye ma woto pala pala i dyekal bene dano bedo i question ni aa latin-ni kono dok kara mine ki wone gitye apitone kuce but en eni kot dong opoto ko en ba kot dong opoto ko again ni dano mere cawa ni ka in itye ite tan gin atimo mo maber pe cit igang kwica ngom tye tye ka kure akura cit ibol kweri ngom pit kodi ci ineno bene kit ma kwo bilokke kwede ma pud peya acito mabor wek akel Lamera Robina, tin an akele jo con kong, pien in aye ibedo lapur bene matek, pien iwaco gire wa ka dong kare dong gire ca gwok dong nongo kwo tan dong olokke lakite moni but pe balo. Pur kong ka ni kit me gwoko kodi yang ada yang mono owaco okwilo boti ningo onongo tutwal ni pien Wan ma wadongo i ceng ada-ni ol to kikwilo muk mo olo to ka ibiwaco wa mono wek lutini mukene ma tye woko kwede guwiny bene wek gucit gucak bolo kweri ngom. Watye winyo atye. Igony. Okay. Eh. Yeah, apwoyo tutwal, apwoyo moto dano weng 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 weng. Madam Joyce, you're welcome back, my sister. We've missed you and we are happy You're back in one piece and wangeyo ni idugo mapek mada pien cam ma gang moo ma bene kad dong koni ni pe dong aromo waco ni muduku mere mwoc pien nongo opite bene ki gang kunu ci dong eni muno yot kom an apwoyo viewers o weng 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 ma wun tino tye wapwoyo lacwec tutwal me gwoko wan o ducu ni o i nino man matin. Nino me tara pa lwor ma muloko pol jami oko weng mabeco ma it ma tye owiny. Dano alega alega ni lutino ma wun wutye wunen ni wubedo cok i nget ludito. Wac kom kelo peko gang. Kit ma omera Jimmy owaco kwede ni kel an otin con man mono Bedo ma yam wabedo bot ada-ni, ngo ma an apwonyo maber ki iye? Ada, kare enoni, kit ma winyo lok ma mego Rose oloko kwede, kare me pur kuman dano pe inongo gang, dano weng woto i poto, tutwale co ki awobe, dano cito i poto ka pur. Kot bino kong gigero ngom moko ba ma nongo kot pud pe-ni. Nongo gitye ka yubo poto ento dong kot opoto ni giloko poto dong wek dong cam ma in icito ka purone nongo ngom dong otopo dong. Pito cam dong yot, ngom bene cito dong nongo otopo ini cam dong bedo wak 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 wak. Kare cen ikiro poto onongo pe kite kobedo gikiro poto akira-ni. Ngom onongo tye maber adada. Ineno? Ci dong an ma abedo kare ma an atye gang ma aneno kit ma dano tiyo kwede poto, kare me pito pul, kit ma mego oloko, pul onongo gionyo lum ma ginyaro anyara, gipeto i ngom ci gionyo pul iye. Ci ka ma giketo pul eni gilwongo ni bor, ci bor eni tye ki yen ki tyene ma gicomo i ngom ci bor eni nongo olule oko mere ki inene waci bong kic ento ni tye ki lum. Ma kare mukene bene ma lutino nongo cam pud dong ogale eni kong dok icito iroko bor eni iyabo wang lum manok ci ikwanyo pul iwoto ki mwodine. Ineno? Eno-ni mon dong mere pe giwaco kwo cito ka konyo ka konyo kwoni. Ci kare eno-ni nongo bor dyekal weng nongo bor tye iye kano kodi me pul ma nongo me apita nongo tye kenyo. Kare mukene bene jami ma nongo calo kalegi-ni pe angeyo ka dano ngeyo kale. Kale bene mito bedo calo pul ento onongo gipito manok pe dok dwong calo me pul-li enoni bene giromo boyone kumeno pien kad kot ocwe pe donyo i kome mol bino piny neno ceng ka dok obino nongo dok oryenyo eni nongo tye maber. Ci dong en bor-ni eni ka kare ma dong kodi dong oromo me apita eni-ni kireto bor-ni i ngom kiyabo pul ki iye kipito oko ka kibito giyero pul ma nongo nyige maber-ne eni-ni ma gipito gingeyo ni ka gipito nyako nyige maber. Ki dong pote-ni eni-ni gionyo pote i yo ma dano woto ki iye. Ci dong eni bene dwoko macalo lapeny bot dano koni ka ngat mo tye ogam, pingo acwele ka gubito pul, pot pul eni gicito gionyo i yo? Eno-ni nongo signifying ngo? Ngo meaning ne nongo ngo bot wan? An pe angeyo that's why atye ka dwoko pwonye bot lokke botwu ni kit anen mego Rose oloko kwede watye i ot kwan lutino kwan bene tye i kinwa kany lupwonye bene tye i kinwa kany wun viewers bene wun lupwonye bene wutye lutino kwan bene tye man ot class me pwonye wang oo ma dano weng gipwonye iye. Ki dong i kare mukene ma nongo bel ma nongo tye eni-ni ki kit ma mego Rose ogene ni ki onyo i te dero piny wek nongo bel-li eno-ni cito maturing oko nongo kuro maber ma lil dok obedo ki kero ma ka kare me coyone dong oromo nongo cam bene nongo dero eno-ni bel nongo tye iye. An a remember wadonyo i dero ineno dog dero eni bene tye kitingo atinga ci in icito ililo bel alila ililo bel alila pong maybe kukuru nyo adero nyo kilwongo ni ngo ineno leb acwil dong tye rwenyo dong pe balo mere ma gitingo ki bel en aduku eno in dong itingo icwale der icwalo dong woko ineno ci inongo ni bel eni cako lile bedo calo bye lile manok manok kare ma dong pit mukene bino ni ceceni ma kot dong cwer ni nongo dong gililo bel eni gicamo dong oo wa ka ma dong kodi moni kigine eni en aye kit ma cwele bene preserving ki kodi eno wek nongo pien ka calo belgi ni pe iromo rwakone i wang kaka wang kaka kono obedo wang o i dano eni malo pien ka in itedo iro eni ma cito malo ni cito boyo kom bel-lo onyo nyig raa moni nio onyo nyig kabir ma giketo ni lilo weko tut pe cobo that is another way ma gi preserving kede kodi neno ci omiyo an aneno gin eni nino mo gicwale dero ka gamo bel pingo pe arwate ki twol iye kunu wan weng woko ngat man dogola ding dog dero doko dingo hmm? Ngat man tye ka ngwec me lar me kato woko. Gin ada apo dok ma naka neno ni kare dan dyena dog dero eno gwaro ngeya kany eni ma dong angeyo wiya dong ngeya dong tye ron arona. Neno. Ci experience eno ni abedo iye. Ki bene dero mukene dero lakodo ma pol kare calo nyimgi ki onyo i dero lakodo nongo kigoyo kor dok kipuyo kome ki cet dyang. Cet dyang eno ni tut pe tucu. Dok bene nongo wiye-ni giumo woko, ci kodi bedo maber iye kunu. Ka dong imito kwanyone, Kinongo latin mo marep ma romo ito gin ma gigine ki wi eli wi dero-ni kilwongo layibi. En ikwanyo bedo dok stand ba in iilo ki wi dero malo ikwanyo latin mo ito donyo kunu ka dong gitwomo kono nyim kicwalo dong woko ineno ci experience ma an abedo kwede bot adana eno ki dong kayo bel wakayo bel ma nongo in icito ka duku kayo belli ibino ikelo gang lapena bene giywe i kare me oro neno ma nongo piny pe giwango piny giwango dong wa i dwe me acel nongo kong omiyo kare bat mon kwanyo lapena ki i poto kwanyo kabir kwanyo kabir kono gigoyo i ngom ento yilo dano yil mo ma konyo bene peke okwegi eni weng an acanyo okwe ma giketo lum moni lumme gilwongo ni duca Ka gicanyo oko nyige eni kon dong gicito gimoyo kwede ka dong otwo, in dong itinyo gin eno-ni weng ka dong ikworo duca ni yece yot a oko weng kom nyig okwer dong ma nyig okwer-ni mukene dok gigwoko me kodi mukene kiromo ketone i agulu ineno ka ma nongo tut pe romo balone preservation pa acwali obedo kumeno ci dong inongo ni kodi mukene eni bene mukene kicamo calo nyig okwer eni gitedo ki gine bedo bajara Ineno, myero obed calo lakokoto. Ma ka in mere ngat ma constipation yeli, cam bajara ci dyewor eni bene mukene piny pe ru nongo dong ibuto woko ka yenyo ka ma omyero iuk iye jami mukene eni-ni. Ineno? Ci experiences mapol tye ma pe amyero alok weng, amyero ami bene kare ki jo mukene wek nongo gin bene gubed ki ngec, ngec ma gin tye gupok bene botwa. Ci dong nyig jami mukene ma mama oloko kany eni lapena gitye iye, muranga gitye iye, pul gi eno tye iye lajaba, but pul matar-ni gilwongo ni lajaba, makwar-ni gilwongo ni lamai doo. Ki dong en kodi gwanagi bene eno apo ma onongo wan watye i yweyo Joyce macalo lamera, Joyce opito gwanane, opito bene nyugine. Pien wan onongo wonwa mito ni ka oteke dano onongo ywe dano mo ocit gang. Myero wapwony lok me tic. Ngat acel acel cimo kadi potoni rom ki dye ot keken ento nongo awakani moni tye ni in bene ipur potoni. Ineno? Ci gin ma amito waco bot lutino matitino kit aneno ominwa Susan loko, kot dong opoto en dano ocit gang wun mege myero inen ni wucwal lutino paco wek gunge kit lok me pur. Ka latin obako layata nyo latutun abicel keken, en yo me pwonye pa latin bene eno. Ento ka kobo lutino weng dano onongo ywe dano tye i Kampala, lutino bipwonye nining? Myero dano ocit gang. Kare me doo bene, lutino gucit gudoo doo. Kare me kayo anyim bene, lutino gucit gunge kit ma gikayo nyim, kit ma gigero ki nyim bene. Kare me tengo nyim bene, pingo gipuyo te nyim? Hmm? Eni weng omyero lutino onge. Nyim eni ma gigoyo malo eni, yang gigoyo giweko i poto kunu gilwongo ni lyero. Ento pi man dong kwo dong tye eni ni gigero dong nyim gang i dye kal wek dong kwo nongo obed pe. Ma kit jami eni myero ginen ni giweko obed peke, kwo obed peke. Ka in ipuro potone moni giweko obed kumeno. Ki dong i kare ma yang macon macon macon, i ker kal kwaro nongo inongo ni nyampara ki nga gi weng ineno i paci weng ma gitye ni kitingo te cam kitero i dero ma dero eni gilwongo ni dero kec kigwoko cam kunu ka kit ma kom kare climate change tye cam pe ocek i kare me kwanyo cam moni ni en cam ni eni kipoko ki dano wek okony community ineno. Dero kec eni dero mo madit adada ma nongo pol cam pa dano weng gitero iye. Ci dong kokona tye ni wun lutela ma wutye gang ka cam ocek pe gicat cam mo weng. Angeyo ni lutino myero ocit i gang kwan, angeyo ni cente mitte ka two nongo tye calo kare me covid dano odoko goro ento myero wunen ni wugwoko cam obed tye, wugwok lee obed tye gang. Eni jami makwo ma romo konyo dano kare mukene bene romo timo Barter trade kit ma nene iwinyo Mami Rose oloko. An amini dyel, in imina lapena nyo imina pul apito. Aromo kwanyo dyang, in imina gino moni gutiya adi me nyim acoyo en. Enoni muno barter trade. Ci angeyo ni aloko gin mapol, atamo ni kong dong agik kakany. Amiyo tal dong bot jo mukene. Apwoyo tutwal omera Jimmy. Apwoyo. Ber tutwal, ber tutwal, ber tutwal. Wan wapwoyo matek. Aneno dano tye ka bino mapol. Ah, omer Alfred ooko eno. Alfred wajoli matek. Ah, ladit professor bene tye i yo tye ka bino. Tin Thank wabino you. ma kany opongo maber mada. Ah, en eno, in ma itye woko kenyo kono nene i, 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 ka itye ka neno video eni, pe ikobe ki kenyo. Ingeyo tam me pur eni mito kimi tam bot lupur ba. Dano mito ol to gunong kare, kwany kare ipur pur ma tye, cit ipur poto moni. Ka ipuro acel aryo moni, tim moni ma kelo romo ol to pien ka ibedo abeda pe ber twal. Um, okay. Ma pud pe wacito mabor, oweko akelo mere uh, Caesar uh, public wek obin owac tamme ma pien aneno pud ojolo wa jola keken onongo pud peya owaco lok mo keken but wacito wawinyo ki bot ominwa Caesar eno pien angeyo lok me pur gin ma pire tek meno en gipit eno uh, omera Caesar wacowa wacwa pwonyowa pwonywa tin en pien lokke tin dwong. Muting ano. Ah, itimo maber, itimo maber. Dano tye Okay. winyo. Eh, an apwoyo tutwal. An amiti dok kong agine ater kong akel mapatte kong doki. Lumegiwa gitye i loko lok me cam ma gicamo acama. Ento an amito tito botwu litino awobe cam dwong i dye tim Acholi ma dong pe larre. Cam onya i dye tim Acholi ma dong pe larre. En ma dong gidwogo gang en me konyo cam pa dano ducu-ni. Jami ma Rubanga ominiwa i dye tim kica dwong ma dong pe larre. So cam ma gipito apita ki cam ma odongo i dye lum ka in icito ka leka nyo in icito ka pur i poto ma tye gwok ma i lee bor ikato i dye lum kunu inongo jami mapol. Ci amiti litino awobe ma gitye i nenowa kombeddi ko wuco nying yen ma in ingeyo ma tye i dye lum kuca ma nongo pe gipuro apura. Ka gicwalo in ni icito i dye lum ibed wa kunu wek idwog ki tyeni in ikomi-ni, icamo ngo i dye lum kunu? In calo latin Acholi myero inge ni ka an acito i dye lum, gin eni pe gicamo, gin eni gicamo. Pien kwo me tim bene pire tek. Jami madongo adonga iwa ma Lacwec ominiwa tye o mabeco ma waca aloko before before aringo aa ki show. Dano adi ma ngeyo coko odur ya? Ya ka ocek aceka ki kome eni ma ka in icito i yo pa Rabek kacani ya nongo dwong mere ata ma icamo bene pe imito wa timo gin mo. Nga ma ngeyo nyig to? Jo ma jo ma gwok nyo tye i tung i, i, i dog boda me Sudan gingeyo gin ma gilwongo ni to-ni. Yat to-ni dongo ka ma nongo tye ma pinye otwo otwo calo botwa i dog boda me, me, me Sudan ki Uganda. Ento two mit mit mo ma konye pe. Lim ma dok taste bene pe romo titone atita bot ngat mo. Myero imiye amiya i cinge. En obil ka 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 inge timo o two ni kare en nini. Eh, gilenyo bene pigi, gilenyo bene mone calo calo ya. Ento ma mone dok te pure calo moo sunflower. Mm. Ma ka in ka ineno gine to ocek mo ineno winyo wa ayita wa ngo gini ducu nongo gitye i te yat enoni. E, oywelo bene wun atamo wun wungeyo oywelo maber ni cam acoli tye i, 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 i lum kunu obato Mwoc pa ngat mo ni cako baro to. Mwoc pa ngat mo tye ni cako baro to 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 ne wangi. No iti iku, no iku mere ka gine ni koma weko cako baro to ne wangi. Me nung megi kunu. Ci olemo bene tye pe angeyo an kono alwongo mere ki nying ma tung botwa kwija pe angeyo gine ma gilwongo ni olemo ni pe angeyo i ka mukene kite gilwongo kwede. Lwongo Ci weng kodi acel, weng acel. Weng olemo. Weng. Eh, eh, ki acuga. So litino awobe ki anyira ma gudongo gang ma gingeyo nyig yen mukene ni amito waco wek waco i line kany wek wakub kore ni. Ka in icito i dye lum kwija, pe icam nyig yat mo mapat ki odur ya, nyig to, nyig oywelo, obato, gine. Obato pe came ki lum. Obato pe came, obato kitedo mere. Mito ateda. Yeah, yeah, yeah. Ki pwomo, pwomo. E kwomo, ma atye wacone, ma atye wacone ni kwomo apwoyo mada. Kwomo ki gine bene, cwa. E, Cwa yo, ma ki kal cwa. tere ling me e. Cwa ki ki ocayo. Ocayo bene. Ki, yeah, cwa ki ocayo. So actually, Rubanga ominiwa jami mapol ma, ma, ma tye i dye lum kuca. Kennedy ngeyo maber ka wacito i dog dog ker kuca, ma idwogo gang pe iparo gin mo. Ka icito ka Eh. icito ka dwa kit me survival wun ka ka piny odoko twaca ka nyama ma iringo ma ma gin mo peke pe ci cito ci cam jami ata i dye lum kuca cam en jami egi ma wan watye ka waco gini ma bedo bedo i cal in latin acwali myero gicwal cwal litino primary litino secondary school gucit i lum kuca gunge ni eni oyelo eni eni obato eni olemo eni acoga wek in inge ngo me acama woko kuca ento ka icito ka icito kuca icako camo olinga ci eni pien ocek nene mit mada ci ibedo i peko apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal. In aye ikelo ikelo wi dano i gin acama mabeco mada pien ka ineno mot ga mukene calo en wiya po ceng calo omera obino openya ni in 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 icamo icamo to ma bene opoko ni kono to man ni gin an meno wiya oringo ni a to man en ma daa gwoke ma a to wan wacamo kudo to mano lee ma gin bedo calo gwok eni gicamo kudo ni kur to man to man ma gin tye ma tye ma nyig tye ma gin ma nyig yen ci oh awinyo pire acamo gire twate ineno so man pire tek pire tek ni wan otini matino wan wapwonyo ga mukene bene ka itye ki kare ma in itye ma cawa tye a icit gang kuca nong jo madongo ma tye i nyim ma gingeyo ga ni Wucit ma spending time mukwongo wuwoto yang ki wek iwoto kacelo winyo gi ni an acelo winyo ma acelo twal nene ineko winyo olung acelo winyo calo gin ari kene wi lobo ni kulu but nyo target pe ber twal bene but anyway ka ice ineno inongo kare cit ipwony ga ma kit man wek inongo kare me camo ga mogo ma men mano pe bilo wa ka kipenyi ni icamo to pe in iwaco gwok mono ni pe amudo to pien inge ni ci gwok to ma kit so Wacito anyim, wacito anyim ka eni. Uh, Omer Sija, wapwoyo matek. Um, Omer Professor Mone, uh, wapwoyo bino matek. Aneno bino maber, uh, wapwoyo tye ma megi, uh, gini uh, South Africa tye ka waco maber. Yes. Pol jo mukene tye ka koko ngico matek, but uh, pe angeyo ki tung bote kenyo. Yeah, ke ke yap again kong you Watye ka winyo, watye ka winyi. Itye ka winyone well? Eh, watye winyo. Okay, yes. So an apwoyo wun tutwal, an apwoyo in Jimmy, apwoyo mege egini ducu, um, apwoyo Caesar bene ki dano ducu. Um, an atamo ni myero tin an bene ajoining mego ceng ca dong oloko waci an akanne o. Ci dong atamo ni myero an pe abed ka kanne ki bot Eh, mego. itimo maber tin lapwony. Itimo maber Yes, so, tutwal. yes, so topic matin ni topic ma pire tek tutwal pien um, i Acholi wan onongo watye ki ngo ma dong kombeddi muno lwongo ni food security. Food security onongo gin ma pire tek tutwal i Acholi. Wan onongo watye ki cam mapol tutwal um, um, Kodi mogo calo kodi kal, kodi lawera, kit ma nen mego owaco kwede kabir, nyim, ngo, onongo tye yo mapol ma wan watye ki wit cam mapatpat mapol adada. I Uganda ka an aneno maber, Acholi tye i kin kaki ma gitye ki wit cam mapol makato kaki mapol tutwal. Tutwale an pol kare acito bot jo pa oja i Western Uganda kwija, joni cam pe botgi, gicamo mere muranga ki layata munu keken. That is, ma bene gicamo nino ducu en kit cam acel-li. Ci wan watye ki cam mapol adada, dok wit cam mapol adada. An madam ma kad pe obedo acweli, en maro cam egini mada ma. Ka wacito ka limo jo pa oja kuca nongo wawoto ki cam wit cam acholi mapol ma gin gibedo ki pwoc iye madit tutwal pien cam egini ducu gin i cawa okene pe giromo nongone nyo peke botgi. Ci gin ma pire tek en aye ni myero wan wagwok kodi pien kodi tye ka rwenyo. Kodi mapol i Acholi tye ka rwenyo pien dong watye ka tiyo tic ki kodi pa munu ma tye ka kelone kare ki kare ci pol kare kodi tye ka rwenyo. An yam aneno dadana giyero ka dong ginongo ka dong gipuro cam ma cam ocek mada giyero wit cam mabeco ma dong onyak mabeco adada-ni En aye gigwoko, mukene gigwoko i wang mac wek ito ma nongo oduny iye-ni pe owek turo cam. Enoni onongo tye wit kodi mabeco adada. An aneno dadana yam ka dong gitengo nyim, en nongo nyim ma nongo nyige tye maber adada ci rubo ki kweyo. Wek atematema mo obed peke ni in ibicito ka camone. Rubo ki kwer ka orubo ki kwer maber ci keto i agulu, agulune bene gimwono doge-o. So in ineno ni agulu mo keken ma ineno gimwono doge i ot pa dadana nongo gin mo ma pire tek adada tye iye. Mukene calo kare en onongo yubbe mada calo kare ma nongo dong pur cok gini nongo i dwe me 12, dwe me acel, dwe me aryo en ma nongo dano neko lee gikelo ni en tolo ringone maber ma nongo ringone otwo maber ci keto ringone i buru. Rwako ringo eni otwo egi-ni girwako i buru ka dong keto i agulu puyo dog agulu oko. Enoni nongo dong en tye ka kano cam ni diki maca ka kot opoto en dong etimo awak awak nongo dong gilwongo dano mapol me bino me konyo en me puro purne oyotoyoto Ineno? Man en onongo kit ma mego gitimo kwede. So, the, the, the essence of food security i kare ca onongo tye ma pire tek adada. Dano onongo i kom kare-ni dong dere pe. An dong ka acito gang, dano manok adada ma dong gitye ki dero i, i dye kal. Ki dero dong peke. I kare ca onongo tye dero lakodi onongo tye pat, dero, dero ma nongo giyubo specifically me nyim pat. Dero ma nongo kiyubo maber adada me pul pat, dero ma nongo kiyubo me me kabir dero mogo madongo nyinge dong tye ka rwenyo bene onongo kiyubo dero mogo madongo adada onongo kipiko kabir nyo kal opongo kinyono anyona eh? Dok bene dere dano onongo pe yabo dero ata layibi ma onongo giyabo ki dog dero-ni onongo omego aye miyo permission-ne Kadi in nyako ma in itidi, in pe iyabo dero. Kadi in dako ma pud gikeli akela ma pud in igin, in pe iyabo dero. Mego aye bino yabo dero ka dong lwongo latin, onongo nyo anyaka mo, onongo nyo lwongo ci wode, ka en aye dong bino ki layibi dong giyabo dero ka dong wacci in dong icit ikwany, en aye bene ma pimo size ngo ma myero gikwany kwede. And that was a way of ensuring ni there was food security. Eh, cam pe gibalo i cam pien i kare ca-ni ka kec onongo bino, kec bino matek adada. Eh, cam onongo tye, ngo ginongo in mego ma gin nongo ogwoko ngo maber, ngo for food security pat ki ngo me kodi. Dok bene jamine egi-ni onongo girubogi-o maber, mukene girubo ki kweyo, mukene girubo ki cet dyang. Ma eni-ni dong i kom kare-ni muno dong rubo megi ki ngo? Muno dong rubo megi ki gine ki chemicals. Wan onongo watye ki natural chemicals, environmentally gine friendly chemicals ma onongo timo ngo? Girubo kwede. Ci jami egi-ni pire tek tutwal, an atamo ni myero kong dong agik kakany wek ami kare bene bot jo okene me lok, an apwoyo tutwal. Ber tutwal, ber tutwal ladit professor, eni ikelo wi dano iniang maber adada pien ingeyo food security pire tek mada. En corona opoto camaca en dano dano odange ki koko ma pe tem kec onongo dano ma pe waci en pe bedo food security obedo pe. Omera Bernard, angeyo ni konco gwok network cako timo ata but kita pud itye ni. In itye paco kobedi gane mo in ineno kenyo tye ningo itye ite ite city gulu gire but olo to ice o icaro ilimo jo mogo acel aryo mogo waco wa ki tung paco dero ma pud dano tye ka yubo ne olo to ka dano odok paco kobedi ni en pur kono dano tye wa tamgi waco ningo i mwaka ni kot ageno poto dong gire so omera Bernard ke donyo kany bi waco wa ma tye ni ki tung bote ojoli. Amito apwo Professor late comers aryo ni wapwoyo Lamera kacel ki Christian ma okako wi purela. Dwone tye ka yene kite moni pe angeyo. Pe tye ka winye. Yeah, audio ne pe tye ka kati maleng atwal pe angeyo ka ce Dong tye maber. Pudi. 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 Okay. Ci olwonga i nge dakika aryo mo kong dok. Aya, aya, yelo pe ke gin iyik kong ka iyeko ci an aneno bene ka dong oyubbe ci adwoki di bar kany nongo imedo point aryo adek mo i kom ma nongo tye nocone. Opwoyo matek. Now, ka wadwogo ka eni, aneno lumegina tye Lamera Christine. Professor. Alfredo. Lamera Christine, Lamera Christine, boti mono no waco wa ki tung bote, waco ki tung bote. Wek wawiny kite mene pur no yang no icito ijwato ngom kede, kede wen wan wan walwongo ni lagot. We lutino itelo ki itelo ki ii no en ii mudedec itongo paka ka giwaco gin. Boti mono waco ni ngo no ki tung paco kwica Lamera Christine. Dok man apwoyo tutwal dok me acel apwoyo dano weng apwoyo amorowu weng amoro bene jo ma tye ka neno wan weng pe tye ka pwonye tutwal apwoyo mego i lokki me kwano pwonyowa ki kit wi wi kodi mapat pat ma nongo dano pe ngeyo. Baba apwoyo man omiyo dok apwoyo bene latit professor winyo lok pa professor mit ma miyo onongo tik mere lok ma nen calo abedo mere kany ki dwogo i wiya tye ka waco kwede lok ma mit tutwal. Apwoyo bene lamera Robina odi bene oboke wa lok apur kite gupuro kwede ki gang dongo i cing dayo wan jo okene pe wadongo i cing dayo ci myero wawiny dong ki bot jo mudongo i cing dayo kit ma dayo opwonyogi kwede kadi wa in meno bene Jimmy wun jo ma dayo opwonyowu wun myero wupwony wan wan jo ma dayo pe opwonyowa-ni. Apwoyo dok me winyi lamera Joyce bene okato ci wa ki poto gwana man mukene watye ki akuca akuca gine pa jibi nongo pe watye ki peko pien en dong nongo tye ka pito gwana kare me kano kodi gwana kwo man man nongo pe opito mene te jami pe opito gwoko konyo ladak man Joyce pe opito wa orog raa Gwana wiye par wiye tye madwong dwong. Atamo ni en lamera Joyce kweni bino tito mene ma en ya opito matidi ki dok mene ma romo konyowa kwede ni wan dong wapito ni eni pien gwana pe doge dwong dwong moni tye rii ata i poto icamo i oro moni tye ma mere konyo jo mukonyo ma pud gukobo akoba ee ci kit anene lamego gin awaco ni Rubin owaco kwede ni idonyo i dero Inongo ni resident dano mukene tye ma dong bedo bene i dero ci itugo jone gin weng gikato ki ngwec dano weng wabedo bene ki jami ma kumeno experience ma kumeno ya bicito wabicito ka limo dano ka mo ento an atir atir pa lok par ki par romo tito lok kom cwinyi ki lok kom kodi maber tutwal pien adongo bene wiye wiye abedo en bene lakit jo ma gidok i gang kare me karama ci opuro piny. Lubanga ne abedo lapur pe lakwan. ama moni ama nongo ite ipito nyo itimo ki cingi ki ngo ngo gi. So itimo mere tic manok nok ci wacak ka limo wacito ka limo jo mo kenyo wabuto wao ki dyewor wabuto kenyo ma wabuto kenyo ni otyeno mo wao ni dano dwong adada odiko mo wacito ni wanongo dong wan keken aye watye i ento dano pe wan dong obedo calo like Bino wa nyo nino dano kwede cal pe dano gucito pe. Kare man dano weng gucito gucito i poto. Jo okene ocito ka pur, jo okene ocito ka pito kodi, jo okene ocito ka ngo. Dano oketo ni weng. Ma bino kine ka caa abicel me dyeceng ineno dano ka coro dano dong gitye ka dugo gidugo gidugo gang. Ento bene dok gudugo gubedo manok nok dano dok orwenyo. Ka dano odok i poto, nongo dong kipuro pur, man dong kidok ka tengone dong ki pito kodi. Jo okene jo opur bako layata ki kidiko, jo okene odok ka royone ki otyeno-ni gudok ka royo layata, jo ma opuk ka baro gwana gudok otyeno ka umo gwana, jo ma gupuro cam i dog kulu gudok otyeno ka onyo pii i dog kulu. Ci inongo ni Kare me Acholi ngeyo kare ma myero kicit ka timo poto mubedo nining nyo kipur poto ni eni nyo kipit cam nyo wek ngo i kare ma nongo kare oromo pe kikoko kec. Kit koko kec ma dong kom kare dano gitye ka koko kec tutwal-li dong yanga con ma peke. Man bene ka ineno mot en kelo kit ma yang dano gubedo kwede en lokke kam. Ka yang nongo dano ngeyo piny adada-ni Pe myero lakudi jami ma poko kin dano ki jami ma mubedo calo peko nyo lweny nyo ngo ma bino poko kin dano, dano kong ringo dok tungcel gicito gugure kunnu. Ka dok ceng mo gidugo dok gang, eno ma dong kiringo kumeno kidugo nongo jami olokke woko. Man kobedo i dye taun calo Gulu ki kenyo kadi bed wa Kitgum ka mo keken pe tye lutino dano tuko koko kec. Cam ni pe. An acito pud gang adugo eni dwe me adek eni atye dugo aduga ki gang. Acito alimo ngati mo mubedo i ngom mo ma dong pi mwaka acel. Awaca in dong ibedo kany mwaka acel ento pe tye kit gin mo ma ipito calo gin muto atoya pul ki dur ki dur mo tye kwene nyo layata moni ma pe ocek gwana moni munwoyo anwoya-ni tye kwene gin ma nyuto ni itemo pito kodi mo i ngom me kare ma bino manyim gin mo pe. Ento otiko rii ni cen cam pe, kec myero neka, cam pe. Aoida, ci dong eni kwo bedo kuman nining? Te lokke ni de dong dano kingi dong opokke. Kodi kit ma yam kigwoko kwede, ka kigwoko kodi tye i ot, in ineno kodi ki wangi, kare me coyo kodi bene lawic bene maki. Ka pud ibiweko kodini ni cung kenyo, ento diki ibikoko kec bot lawote kodi in iweko kodini o. Ol idiyo cwinyi icito ipito kodini. Eh, ci kita na, na, ni yang acon bene kodi mogo tye ma pigi tek ma myero acoli gupit. Jami mogo calo ngor, ngor, meno ngor-ni meno te lokke lapena gi weng tye iye kenyo, eh, ngor en me pito boo-ni weng tye iye kenyo. Jami ma nyige nyige enoni ticgi dwong adada. Ka ikwanyo ngor en ma ngor me nyig bel-li me boo-ni acwali lwongo bene nongo nyinge bene tye ento pe dong angeyo nyinge ento eno me boo-ni en ediko kicelo bedo calo peke kiwoto kwede ka wot tye ka mo me cito ka mabor nongo gin acama mo tye opoko nongo tye kenyo nongo itingo iye pii-ni. And kodi eno ka ineno mot tye ki jami madwong i kome ka imwodo imwodo nongo oromo pe keli ayela eh, kaliri ki enoni weng kinge ni kaliri romo ketone i camo kaliri romo bokone i woto kwede kaliri ka tye i dye kal pien obedo calo tye ki jami weng iye ma ka imwodo bedo kadi labongo kwon kadi labongo ngo tekki dong ibango dong teri for a day or so actually guniango ni jami ni enoni tye ma konyo nyig yatgi dwong ata ci man bene kit ma nongo ladit Caesar owaco ni oh ka ngat mo ngeyo nyig yat mo ma tye woko kun ma tye i lum yeah bot Caesar kobedi abiweci me tye ma tye i patiko tuku wan watye ki tuku tuku bene tye woko kun man awaco bot ladit Caesar koni gwok nyo iketo i bukke i kin nyig yat and then there's loka loka loka. Nyig yat moni obedo calo grapes ki leb munu ento tye gitino tino tino bene gitye i lum kunu eni bene tye meno i kin nyig jami ma en dong owaco mukene ni dong pe abinwoyogi ya ci an atye ka waco en eno pole weng en ki nyig ki pot dek ma tye ma nongo ka kare moni ka ceng nongo tye en pe to calo akeyo gini. Akeyo ni rii kenyo in aye ibino iputo tyen. Te lokke ka in dong ipito akeyo i dye kal, kadi dong jami owoto marac tutwal, olo nongo itye ki gin ma myero icam. Akeyogi ki okonogi, eh, jami ma eh, okono kicamo kome, kicamo wa nyige weng. And nyige-ni ka iboko nyo icelo acela nyo itedo oceko mayom ci inyweno calo lajai ci iketo kakacelo ci ibango. Pe imito kwon, ma te lokke ni cam manok ma tye-ni konyi teroni aryo, adek, angwen, ma nongo pud itye ka kuro pi cam mukene ma tye ka bino. Eni bat ma pud pe dong abiloko madwong tutwal, atamo bene dong aloko madwong but apwoyo wun weng adwok tal bot jo mukene. Barako, barako, eni lok man me miyo pwony ki lwak bene ngeyo pire tek ka ce ki winyo tammi o weng ki tyeko weng pien ngeyo dano tye gi paying attention ka ce ngo mo owaco ka eni pien lok owaco ka eni pigi tego mada i ceng adek ki ceng adek ngo oloko ka eni ka ngat alubo wa olo to no alokaloka tye bene ka ce timo ngo mo owaco ka eni po miyo macalo order but omiyo macalo pwony in mene ma tye woko kenyo ipwonyo wa bene um, Bange ka ce omera Bernard oyubo microphone ne tye maber gubedo dong bange ka ce gin ka ce i kunge Bernard lamera Joyce nene iyubo story ka peke moni me kele gange nene iyubo bene tye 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 ready kenyo omera Bernard ma pud peya ka lamera Joyce obino owaco wa gima gang kong in iwaco wa Apoyo, kore awinye maber ce. Tye maber dong, tye maber dong. Ber tutwal. An amito akub dog pwoca ma naneno atye ka pwoyo dano. Me acel, amiti apwo in lador yub pi neno ni watye always on time ki bene nongo watye ka loko lok ma pire tek. Acwalo motta bot mego kacel gini Grace kwica. Lamera Robina apwoyo. Joyce lok adyele ma kenge wabityeko lacen ento bene pud pwoc bino boti. Apwoyo professor angeyo ni pud tyen me acel ma tin wan warwatte i yub pi eni-ni. Ki dong daktar eno ma otuc lacen ni angeyo ibedo atuco dud dano ci eni bene pire tek. Um, lutwa, lok tye madwong. An amiti acak pwoyo kong ki uh, history pa Acholi, uh, luo kit ma yam owoto kwede. Kiwaco ni dano mo ma onongo obedo lanebi kare ca ma kilwongo nyinge ni uh, Mena. En obedo ki neno ci owaco ni ngom maber tye anyim ci omiyo wawoto pi lwagi kare egi-ni wan dong jo okene dong wabino en jo okene ca pa lugar jo okene dong mado pe ka ca jo okene okir wa koc ka ca pien ngom eni Onongo weng kinongo tye unifom maber ma ceko cam. Ci mo eni pwoc kong wadwoko bot Lubanga muminiwa dano ma kama eni me neno ngom maber ma ceko cam i rwomme eni. Um, ka wuneno wit cam ma tye Gidwong dwong ba. Kono mi tugo kene en kit ma nanen kibedo ka waco ni pien tugo gini ngat mo ma pito tugo pe. Oywelo bene ngat mo ma pito bene pe. Jo mukene bene lak kene calo pwongo gini peya aneno ngat ka pitone. Tye mukene mere mere ma tye i ngom eni ni bene tye. Mukene ma wan wapito apita bene ma lak alaka bene tye. Ma kit ka bed ti i cam mukene ma i lum ma nanen-ni pe awinyo kilwongo nying dudu iye, ocuga gi eni ka gwoko nyo ngat mo owaco kutima kica iye. Kadi wa nyig okuro lango bene kicamo ka ce inen gwok area mo pe kicamo ci dong mo kenyo dong omyero kong bed kinge ni ka camo. Ci jami ma wacamo dwong. Ingeyo yat ma kilwongo ni otitimo, nyige kicamo bene. Ento experience ma mega i nino ma acamo me acel pe obedo ber. Pien ni gin-ni tye ki kite mo dano. Ci en wang tino eni ma acamo gin i kin luwota, ocito ci rubo wiya ki iya weng ka ata, pien onongo pe angeyo ko wiya aye tye amare, ko iya aye tye amwote, ko ki i lumme ka anyeny ka mo anywa iye, weng onongo dong tye okaja madwong ata. Ci ma adongo, ngat mo acel ma ngec owacce ni yat otitimo ma wan watye kwede ka en ma pe watiyo ki nyige tutwal-li, en aye kiyubo ki kongo amarola. Ci watye ki ngom ma pito ga madwong. Dong amito wacone ni, Ma megwa tye maber tutwal. Pi gin omiyo atye ka waco man ni, pol kare wan onongo wacamo jami mogo calo watermelon-ni pien onongo kikeliwa akela ko ki Mbale ko ki kwene-gi-ni. Ento my first experience ki watermelon pe amaro pien ni onongo bot gine bene onongo konye bene pe bota. Aya, mwaka aryo adek angec moni eni ma dong acako camo watermelon ma kipitogi ki botwa kakany, en acako nongo ni moni ma tur ki i ngomwa kaka eni-ni lim adada. Mapat ki eno-ni, Jami mapol kare bene kipitogi calo i lobo rok. Wan ki professor gi nen calo wan weng wacito i dwar acel, wacito i bor piny. Ingeyo i rok kwica kwon calo labolo ni matoke. Ka in icamo ma kunu, inongo nongo papatte tye ki matoke ma dongo ki kakany. Matoke ma dongo ki kakany kadi ka ce inen pe kicamo calo kwon bene bange ka ocek. Ento me robo lokke pe me robo me lobo rok ka caine-ni pe bange ka ocek nongo myero ka ikayo ka ma inongo myero ituk ingulone ma peya inyamo. Ci atye ka nongo ni ma megwa kaka eni-ni papatte tye ka in iporo ki kaka mukene-ni. Jami ma ngom ma pito kaka eni-ni Polle mojene papatte ber. Ci aneno jami dwodwong ka dong kono oo i lok me yo ma nongo wan wagwoko kwede cam. Amito anen cammi bene kadi ka pe dong moni ma nyige keken, amito bene neno ma poke-ni. Ma pote-ni Ka waneno bor, ka ipenyo Joyce maber bene, ibiniang ni en ma en dong dokke eni owot ki bor mogo ma kinginyo bene, ma kitwoyo be. Mono eni yo acel ma kigwoko kwede bor nyo cam calo bor enoni. Ma enoni bene onongo expiring date peke. Pe angeyo ka ce ineno onongo ludito ma megwa-ni onongo gitye ki bik mo ma giwaco ni eni en karene kit arii kwede, ento ma naka yang peya aneno mo mo expiring. Angeyo ni mere tutwalle pienne nongo dog bene tye ka kurone. Ento ka dok aneno mukene lok me bilinyanya, ka kipito pol kare in ineno ka kitwoyo, enoni pol kare kigwoko rii nakanaka. Ma ka dong kirubo kine ki wang jiri, in dong ineno kit ma kwon to kwede, kwon kit ka onongo kining eyo. Ci wan calo mic, wan calo lwo, pol kare onongo Lubanga miniwa mic me ngec ma tye lamal i kit me pur wa ki gwoko ga ma wan wapuro kwede. Dano oloko lok madwong, an bene romo bedo bene pe dong aloko weng atyeko jami ma onongo amito ne ni, ento ka ce inen ma wiya owil iye, an adugo ci dok aringo ko i wiye malo. An apwoyo lwak weng. Ki dong me aloro kwede nyo alulo kwede pi kombeddi-ni, in ngat moni ma itye ka nenowa woko kenyo-ni, ma itye i YouTube onyo kadi ka ipe i YouTube, tim wan watye ka mito subscribers madwong i ila tara pa lwor. Wamito ni ibed ka lok i lok i tic lok ma ma wan waloko li eni ni in ibin ikwany iket tammi iye mono ka ma nongo kiwaco i leb munu ni comment section ka coyo tam ma megi iye ci konyowa ki moko tam me ngo ma onongo myero wan walok iye i nino ma lacen. Ci wamito dano madwong wutim ber wubed ka kwango jami wa li eni bot dano wek dano madwong onge gini eni pien man eni en yo acel ma wan dong waromo tyelo ki kor kaka lwor wek rwom me tekwaro odugi i kit ma rwatte kwede. Moderator Jimmy, adwoko bote. Ber, ber matek, ber matek, wapwoyo matek, mano tama di Ben ena, ladit me Lakwed TV. Wapwoyo matek ladit. Ah, ka wadok cen ka eni, waneno iloko gin mabeco adada, ikwano wit cam mapat pat, iwaco bene ni mer ki nyig yat. Ilwongo nyig yat ni ngo ni? Nwo kong nyig yat ilwongo ni ngo? O, Otitimo. Otitimo, yeah, otitimo. Anyway, anyway, ka in latin ma gin ma pe ingeyo maber to in iwinyo ka ladit di bene owaco kwede ma omeko iye bene obedo angur ata but side effect pe ka imer kongo gire ka gin kongo ma tye natural kodi en pe gin pe pe rac tutwal. Wadug ka en-ni, nene awaco wek akel lamera Joyce eno pien en odwogo ki paco nongo bene kicelo peke ma owoto kwede ma gin kon bene miniwa wawoto ki yiko te lebwa ka eni ka ce ineno lok tye mere anyim. Joyce, ka ce kit in icito ineno ki paco kwica pur tye dano tye ma gitye ka mako ngom maber mada ke bino imedde wa mono ki tam ma megi kit ineno kwede paco kwica lamerwa pien pire tek ka wawinyo ki bot in icito ineno pi cabit adek ma cito i angwen kulu me dwogo aneno wangi meny amenya wacci wa kong wacci wa kong wek akel dwani ka maleng kany eno. Apwoyo tutwal, apwoyo omera Jimmy, it's good to be back, apwoyo me dwogo cen, apwoyo legawu weng pira, Apwoyo wun panels ducu weng ma wutye tin kany otyeno lok mabeco weng muloko ki wun luwinywa ma wutye woko ni. Wapwoyowu kare ducu me bino me nywako tam kwedwa kany i Taro pa Luo. Jami ducu ma tin giloko eni jami ma pigi tego dok jami ma omyero walub wunu. An apwoyo tutwal, an aa ki paco adugo i ceng adek, one week tin en, anongo dano tye ka pur Anongo dano tye ka mako ngwen. Anongo muyeme ocek, ito yat aye oloya. Akwan akwana ki cinga kuman, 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 kuman. Jami mabeco mada ma tye paco eh, eh, gin ma nen calo tye ka yelo dano ma aneno en aye lok me climate change. Pien kare me pur kot cwer lakite moni kenyo ci dok cito dok cito ngo cito cung woko. Ci jami eni tye ka yelo dano ma nen calo uh, digi maca biloko kit me pur pa Acholi kit Acholi yam pur kwede nyo luo pur kwede. Pien kot cwer ci jukke-o, ci doko kare dano cako doko pito cam lacen lacen. Ineno? An adugo ki gin ma eh, omera Bernard owaco, adugo ki nyim, nyim en man maleng ma awor me giteno wiye-ni, waye omina. Acelo tye kany, jo ma tye i London kany guyeny an ka ma atye iye. Nyim acela ki kado tye, boo ma ginginyo ki kado tye, otigo ma gitwoyo atwoya tye, ee, oboko kwe weng tye. Onongo myero akel anyutiwu ka eni-ni weng, ento dong pe me doko me pyem, ento jami-ni ducu weng awoto kwedgi tye. Awoto wa ki malakwang ma gitwoyo atwoya, awoto kic, anongo kic tye madwong, awoto wa ki kic ma tye ki cete weng everything. Loyo cukari, jo ma pe ki two cukari wumat wunu kic wuwek cukari obed mot. Meno jami ma konyo kom dano tutwal. Dong an apwoyo tutwal topic ma tin topic ma ma pwonyowa i kit me cam. Ineno? Eh, kit atito kwede ni gin ma yelowa i cam en aye climate change kombeddi tye gang. Ci dano myero olok kit me pur. Dano myero gradually gulok mot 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 kit omyero gipur kwede pien eh, pur mukene nen calo wabipur kiryo instead of acel. Now jami mapol ane wa uloko kany lok ma minwa Mego Rose oloko gin maber munu cam-ma is basic cam ma omyero wan wacam whether we want it or not en belgi kal gine ka bigi nga gini but jami mukene ma onongo amito waco ne jami calo anywagi pe gilwongo nyinge anywagi Meno cam me konyo kare moni ma piny tye nongo pudi ni nongo kec kec moni tye nongo bel kal pud pe ocek. Meno gin ma wan cam mukene ma wan wagwoko dok anyogi kit me gwokone bene gitwoyo atwoya. Ineno? Ento pole gimwodo weng gi mukene ma gigwoko me kodi gitweyo i wang i dan o wang ot kuman kit onongo preservation mitte kwede ni. Now, uh, jami calo gwanagi, meno cam ma konyo lutino i kare wa wan jo madito i kare ma nongo kec tye. Ineno? Tye ni anen Christine oloko, uh, sister Christine oloko wa ni gwana tye i type mapapat. Mukene okonyo ladak ma ceko oyotoyoto. Mukene ma rii, mega ma an apuro-ni ma rii, apuro wa anyogi bene. Ineno? Ci eh, an aa ki i family koma farming is very important iye. Eh, wan atye ki farm madit ma eh, kadi bed muzee onongo tiyo, ento omegiwa onongo gitye gumako lok me farm matek. Mamana onongo tye manager me farm. So supplying schools gi, gi, gi cam. Eh, cam anywagi gi moko me girego arega, cabbage, Eh, farm wa tye i dog pii, cabbage cek adada, wa labolo bene cek. Ineno? Ci eh, jami mukene eh, ma lubo lok kom pur onongo eh, lunyodowa gubedo iye ki, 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 ki tam ni wan lutino myero walub gin ma ngo ma gin gitye ka timone pien meno gin maber, ma obedo gin maber mada. Kadi bedi omegina ki lumegina mukene gucato, gumiyo poto kipuro gicati, gudugo nono bene wacato i korgi pien wac kom nongo tye. Wan jo mukene ni wawinyo pwony pien wanongo ni pire tek myero wapwonye wun. Dong gin mukene ma an aloko ma lube lok kom cam, an legana tye bot lutino awobe ki anyira. Lonyo tye i cam. Ka in ipuro cam in ibinongo lonyo, pien acito gulu anongo lutino awobe mapol mada gitye mere i te dukan ka tuko peke aye. Eni man awobe ma pe gikwano ba? An aa ki gulu i ceng adug ki gulu i ceng i weekend i ceng i ceng abicel ceng abic into ceng abicel me last week ci gin ma tye ka time paco wa kit gum pe gulu keken ki dong gin ma aneno marac loyo weng lok kom gambling gambling i, i town aryo city gulu wa ki kit gum weng aneno jami eni weng tye ka time wan lonyo wa tye i pur puro cam kad bed in dano ma itye i dog tic madit nong kare. Ka yweyo madit calo December tye kite gang kuca yweyo madit dwe aryo kulu tye cwal lutino gang. Angeyo ni kare enoni nongo piny otwo ento jami mukene ma lutino pwonyo tye me timo jami matitino. Dek nongo kicoyo i tok gang tye me acama, papai nongo kicoyo tye kipito tye i tok gang. Meno jami ma konyo kor bel i kare ma nongo cam odoko nok. Jami mukene an pe anwoyo anwoya kany pien kit aneno winyo tito an kare pa min wadongo i cing dada we had to leave our home me ringo me kano komwa ci wadongo i cing dadawa kabedo ma gilwongo ni Katum i Lamwo. Jami mapol mada ma wan wapwonyo waneno tye maber-ne tye. Kadi en ma dong lunyodowa dong gudugo en ma piny dong tye maber-ni, babana wiye pe owil me bedo ka cwalowa gang ka pwonyo kit me tic acholi. Ineno? Ci alego youth weng ni lonyo tye i cam pe wubal kariwu i te town. Wucit ka puro cam. Dok cam ma kobedi wan watye ka camogi-ni, omyero wun wunge ni gin moni ma gilwongo ni GM, genetic modified food, enoni Kite ni nen iwinyo professor owaco kenyo ni nongo dong ki diluting o ki chemicals gin ma oweko kombeddi cancer tye ka nya madwong tutwal i lobo wa ni en jami calo eno ni pien gin ma in icamo i komi pe tye organic jami ma dong ki diluting oko ki medo oko ki yat moni wek nongo pe obale dok kodi ne ka in igwoko ata pe pe ngo kodi ne pe twii Gin oweko gibedo ka miyo kodi bot dano every time ka dano mono gin ma gilwongo ni ngo um, GM food, genetic modified. Now, uh, kodi macon-ni pole orwenyo liweng. Ka ma dok botwa i lamwo aguro kodi tye, madope bene kodi pud tye, tung lukung bene kodi tye ki potika kodi tye, i palabek bene kodi mukene pud tye. Ento dano tye ka gamo kodi macon-ni ki i Soroti, gi mukene i Lira. Gin ma an awaco ni kodi macon ni ber ni ba, wan kadi wa jo ma gitye Kampala kenyo, Jinja kenyo kwene, wuteme me camo cam me Acholi ni ma gwoko komi maber ni. Kadi in itiyo, min ot romo cito gang timo gin moni, pol lutino te kare gikwano i boarding. Apart from nino ca lok me pandemic ma lutino obedo gang. Wucit wupur pur wunu paco. Wunong cam ma moce ber ma gwoko kom wan. An acito gang adugo alusi kilo mo, koma yot, koma leng, I feel good. Acamo gani keken, ringo dyel en mucomo moni ma onongo myero wamwod wan i Bernard. En okome dok tic dok oywayo ni Amwodo mucomo eno pien gimina gilaa, dyel ma gimina gilaa. Ento camma weng obedo boo, otigo, otigo lwoka, kono acamo cam acoli ma adugo anongo koma wa rem bene oa ki i koma. Ineno? Ci cam eni ma ineno wan wa gine gi ni, pe wacaye wunu cam pa luo en ma Lubanga ominiwa. Lubanga omarowa tutwal ominiwa ngom maber ma ceko cam maber ma myero pe gimed ki kit gino mo. Ci legana bot dano weng ma gitye ka winyone tye ni, man lega ba, kit ma nene iwinyo ominwa Jim owaco ni pe wadiyo ngat mo, ento waneno ber kony pa gin eni. Wan jo mukene watye i lobo Ulaya kany, kombeddi wagomo cam gang agoma, wa muni mukene gigomo gigomo ngo ma wan atye, giwaco bene wiwa atir ni wun pe wungeyo ngo maber ma wun wutye kwede. Jami calo ego-ni jami ma myero kigwokki. Ineno? Ci dong omyero wacam original seeds ma Lubanga ominiwa, bel, kabir, ngo mucele bene dong kobbe gipito i wi anaka kanya mucele cek adada. Ento bel, gin mo ma dong ber loyo bel pe. Bel tye ka tic i yo mapat pat. Bel kong keken is a vitamin. Ka i kare ma yong con cani ka dano opuro bel ma dano cito i poto, arege mo pe ma gitero, gitero kwete, kwete ma nongo pek oko ma in ka ineno lupur nongo kom but gurungo komgi mil amila pien gimato kongo ma vitamin tye iye. Ineno? Ci waduku wunu i cam maber ma gwoko komwa. Mono legana tye kumeno. Gin kal wacamo i kwon, wamato i kongo. Meno gin mabeco ma gwoko komwa. Myero pe wacayo jami calo enoni. Kongo dano maro kongo, ci kongo mukene ma pe ber ma pe opwore ngolo adunowa oyotoyoto, waweko wadok en i megwa-ni. E marua, I lira kenyo wa ki gine i teso kenyo gin ma woto maber. Acholi bene kobedi gitimo en. Meno kongo ma ka in imato pe iwinyo ngat mono oto ki kongo pien moce tye dok vitamin ma konyo komwa. Eh, gin mukene ma ninen eh, mego oloko iye en aye pur moni ma gilwongo ni mono ni. Pur ka gipuru, gipuru pur me acama, gipuru me mono. Mono tyen lokke ni Cam eni ka gipuru konyo lunyodo me cwalo catone me gine ki lutino kwan onyo konyo laco me neno ni iwilo dyangi ki dyegi bene obedo tye i paco. Meno en aye gin ma gilwongo ni mono ma nenen mego amito na awac iye ngo ma weko ngo ma mono timo kelo i paco me konyo ot ineno. Ki dong gin mukene ma an alego leb acholi kobedo peke Jo ma tye i Kampala weng lutino giloko leb munu pe gingeyo leb Acholi. Jo ma ki kum town lutino giloko leb munu pe giloko leb Acholi. Ma Gulu weng rom aroma. Ada ki mego mo ma an angeyo maber ma watta, lutino weng pe giloko leb Acholi. Now, ka dong wan acako kwero gin ma Lacwec omiyo iwa, blessing ma Lacwec omiyo iwa, ngo ma dong wan amito? Omyero dong wacit wacen i leb pa jo mukene aye? Pwonyo leb mukene ni is not bad, ber, weko in ingeyo komi. Ento ma megi mutiro in ni omyero in igwoki. Ineno? Ci anongo ni gin ma lubo eh, komwa, ma lubo wan luo, myero wabedu iye maber wunu. Jami mukene eni dong weng ma nene gilokogi ni o, kono awene nyimgi gin gipuro i dwe me abiro, dwe me aboro, eni weng omyero wange wunu. Hmm? Wacamo cam maber, wagwoko cam, preservation, gin tye layata ma gitwoyo ni ka ngat onyinge dok ocito ci orweny awen. Otenere. Mutere, otenere nyo mutere tye. Gwana bene gitwoyo, boo bene gitwoyo, otigo bene gitwoyo, otigo lwoka bene gitwoyo, malakwang bene gitwoyo. There are so many ways ma wan waromo preserving camwa wek kec obed peke. Pe wa relying lok me wilo cam ca weng i gine i cuk. Omyero wanenu ni wapito dek obedo tye i tok ot. Kec pe romo neki ka otigo lwoka tye, ka layata tye, ka gwana tye. Ka iyi omyero cam mucele en aye cito iwilo. Cingi in pe iromo to kom cingi ni cam pe. Cam tye. Dong wabedo ki awaka ki jami ma wan watye kwede, wamede ki purone wunu Lutino awobe, wutim ber, wutim ber. Ka wudug ki i cukul layibi kuca, wuluny curuwal me kwan odong woko i gang kwan, wucak donyo i curuwal me lwor me pur. Eh? Pien enoni diki maca biweko in ibedo ngat ma jingo gangi, pe ibedo lalega, nongo ipuro cammi tye, pocket money bene nongo i iye kenyo. Ineno? Lunyodoni pe biweko ni cam olal ka in idok i cukul. Pur gin mo ka idwogo gang i kare me pur. En aye gin ma an aloko eno. An apwoyo twatwal, apwoyo nenowu weng. Cwinya yom me neno dano ducu. Ber twatwal, ber twatwal. Aneno wa i ngut oryo maber mada kit iwaco kwede. Miya ki paco kwica, jo ma paco cam mamit, cam mit paco iye, cam mit. Mano aye iwaco ka mano, weko dong laa bedo ka ngo i dogwa kany pe wace. Ngwen bene onongo dong ocako ao. Gwok iwac dong nye. Meno weng dong gin akelo weng laa keken ne wadunya adunya eno. But wapwoyo matek, wapwoyo matek. Wapwoyo, Ah, wapwoyo. Omera Alfred, in mo ki tung boti kono, angeyo ni wan kede wapuro bene. Angeyo ni yang pur ma kilwongo ni pur group kono pur alea kono ngagi. Ki tung boti, iwaco ni ngo? Um, wek Mama tye ka nogo temo waco gin moni, mego madit tye ka temo waco gin moni, ma pud pe akelo Alfred. Ah, mama. Ma wiya owil. Eh. Awacci, wiwa owil cam ma pire tek ma wan bene wagwoko ma cam me enoni bene Acholi gikwero ki jami ka kimito kwero ni kot obin bene gitimo kwede. Cam enoni a gire ki i ngom ma Lubanga ocwalo ma Camme pire tek tutwal ki gwoko bene ruyo bene ka ruyo mwaka. Cam eno ni aye apokapoka ne onongo pe ka in latin aco ko in latin nyako ko in nga ka kare ne oromo ma dong inongo ni nino ma tin-ni gero bye tye kipoko bye ki dano duc wucito ka gero bye ngat acel acel cito moko mac kur ngwen kunu meno agoro ma ngwen eno ka oa kiboko kililo kikano i agulu mutwo, ci ngwen enoni timo jami mapol. Kikwero bene kwede ki ngo, kitimo odii ngwen ka kare me ngo kireo odii ngwen enoni. Kitimo kono lalwinya kono ngo, tic pa ngwen dwong i Acholi tutwal. Meno cam ma Lubanga omiyo ma wan wangeyo karene, kit ma myero wan ogwok kwede, kit ma myero wan oti kwede. Man ngwen moni ma gibuko abuka-ni ko, ma gibuko biyene ko abuka ki wang otyeno-ni. Ngwen weng mere. Kibuko abuka ko Jimmy, kiyweko pii aye iye ni, pe ngwen ma nga obuko-ni. Yeah. Ngwen agoro, tye agoro ma oa ki dyewor, ki aribo, kiyubo otte i wiye, kiyubo ot wek ngwen pe otuki, gin dong cito acita i pwony, i pwony meno aribo, ngwen ma a odiko con-ni. Ngwen tye iye aryo, agoro aye madongone-ni, aribo en matinone-ni, ci ngwen i Acholi pire tek tutwal. Meno cam ma kipwoyo kikano i agulu. Obwol bene tye, obwol bene ma twi en oruka gini ducu ka kitwoyo ducu meno cam ma pire tek i Acholi. Go yadogi. Meno cam ma Lubanga omiyo ma wan pe oyenyo gibino kengi ka wanongogi. Ayo, meno en en ekelo bene niang ineno meno awe no anong pien ngwen meno wiya po yang kibuko biyene abuka i Alfred. Anyway, anyway, wek kong Alfred, wek dong akel Alfred dong obino med wiye ka ene. Omer Alfred. Bin kong, bin iwaci wa. Lutino pe ngeyo leb Acholi ya. Tim kinya ki Jimmy. An apwoyo dano weng kacel acel me kwanyo kariwu me bino nino ducu kit ma ma jwi ni ceng adek ki ceng adek ki viewers wa ma gitye woko kunu ma gitye kedwa kombeddi caa ni live um, apwoyo matek tutwal apwoyo Rwot Lubanga Lacwec mugwoko wan wek otin walwongo tin ni tin um, topic ma tin ni topic e mit ma konye pe pien wit cam ma nongo wano macalo acholi ma naka yang kwariwa ki kwariwa nyo gigwoko oweko nongo komgi tek ma pe larre nongo nongo kwaro tye mwaka miya ki gin mo en nongo pud bene miyo gum ene ni miyo lweny kedi ka in iero kelo wii nongo bene tek ma pe larre. Um, an ma adongo adonga mamana obedo dako mo mapat ki i kin mon me wi lobo-ni. Mamana i dog dyekalle Inongo nongo boo tye kenyo, otigo lwoka tye kenyo, malakwang tye kenyo, anyogi tye kenyo, nongo dyekal weng orume o ki gin acama. Ma ka pud dong nyok nongo ca gwok ocudo waya nongo dec miyo nyo cene, ingeyo co bene ki luyela. Ento nongo min latin tye ka penyo cene ni a ke imi cene me gin ango mani nongo pud tye ka ninge nongo ni mamana dong opwono en pot boone eno dong Olyero dong wan ca abiro nongo wacomo. Ci wit cam i Acholi dwong. An wit cam i Acholi madwong-ngi cam ma gitye ki moc cam ma pire tek. Ma ka in icito i ot yat daktar wek a cit icam boo. Dano onongo ni boo rac ma konye pe. En cam ma in inongo i dogi nongo pe mit-ti, en dok moc cam tye iye. Ineno? Pe bedo calo mugati moni ma kiboyo aboya ka eni-ni, moc cam pe iye, ipuki mere kit mo keken, ento moc cam mo keken peke iye. Ci acholi-nu dong Lubanga ocweyogi-o ma ki camgi weng wa ki ngomgi weng, ma ka in ikwanyo wot me cito calo i central gini, wun pol kare wuo Kampala wucito i kin piny mogo calo calo Busia-gi, calo gine-gi, gombegi kunu, mupicigi, inongo ngomme pe tye calo ngom ma megwa-ni. Ngom-ne inongo obedo cere cere, bur bur. But ka in idok i lobo Acholi, inongo ngom weng tye flat. And ngom ma megwa-ni pe mitte dok ni in imed manure mo iye, icit kong imed ngo iye, ngom meno nongo Lubanga dong o-blessing o. En oweko ka in icito i dye lum ata, icito inongo oywelogi ocek ma iwaci ngat mo okiro yat mo iye kany, Ento nongo pe kikiro yat because ngom ma Lubanga dong ominiwa ki nyig cam, nyig yat ma Lubanga ominiwa dong blessing wan nongo eno ma actually tye i kin kaka i wi lobo ni ma Lubanga blessing gin ma konye peke. Ci an angeyo nyig yadi acel aryo mukene dong dano owaco gi o en calo oywelo gi eno ocuga gi ki moni naka nen gin olwongo nyinge Caesar olwongo nyinge ma eni nonge wa yung i Sudan dok aye. Ma nyig yat eni mit ma konye peke. Kare ma awoto Juba onongo ka wao ka mo kilwongo ni Nimule, wamaro wilone. Mit ma konye peke. Ma kit acila wa pe atwero wacci how it taste but ka ibilo bene in to iwaci ah nyig yat eni dok nyig yat ma wer. Ma yatte dongo ma nongo obedo kuro kuro ma ka icito pwonne bene nongo iwane ma pe lare. Acoga. Pe acuga. En moni ma nane gin Aciza owaco ni bedo ka ni apo ah, nyige bedo calo nyig kano ento ka ocek nongo bedo obedo calo muyeme eh nongo cek bedo calo cwa aye wek aket kuman ento nongo nyige tye calo nyig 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 kano ma nyig yat eni mit ma konye peke nyinge madi en aye pe angeyo nyinge but pole nonge yung i Southern Sudan kuca and uh, oceyogi eno naka yang wano watinge pien wan odongo Kasubi small gate i nget barracks kenyo watinge ki o i kare me tuku inongo nongo dano omako ki ca lutino nongo omako ki ca eh mogo bene iyoko ngwe bene nongo tye ba ento pud itye ka cito ite lum ka tingo tuku ma inongo dong icito ki mitine me tingo tuku ento nongo pek ma pe lare o iyako i wanga yo weng ero bolone ki acel acel mogo bene inongo idwogo ki gang nongo itingo abic keken pien nongo pek ento nongo in icito ki mitine ni o abitingo madwong abicito gang pien tuku tuku tye ki moce mo ma eh, an dong ma dong pat ma amaro dong loyo en dong anyam bata ma ka in i wa, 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 wadino tuku en amyero en pat ma yo en anyam bata en an akwanyo in cet ki nyige ni ma inongo ni nyig tuku dok onge wan dok wanongo ki cene ocwiji ocwiji a i kom tuku eno o de or kuman me dong no dano dong dong cito ka roto dong ocwiji gi ka dong oteki dong ma ocwiji mit ma konye pe ka giboko eh okwe we ah ladit Bernard ngeyo pien gin gibedo i teng town en aye obedo cam ma mi mi district ma dong be ah wele dok be tek loyo wek in iwil ocwiji di town Gulu nyig aryo nongo 500 Uganda shilling eh, ka imito angwen mogo be alip acel ma be pe gilaro be wa wele ni ineno meno eni cam ma Lubanga omino mi nono ma in be pe ipito apita jo mukene gitemo pito tuku ento tuku in ipito ito iweko nongo be pud pe ineno ni wa nyige mo keken ineno so ka ma inen tuku dwong iye acholi wa inongo lyec obedo dwong iye because lyec camo tuku ineno we ci ka ma lyec obedo iye en nongo ocamo cito pyelo nyige kuca en nongo twi kumeno en oweko pa tiko tuku dwong iye en lok kom lyec ci cam acholi mere Lubanga dong blessing wan no ma pire tek ni lutino ma kitye ka nywalogi kom kare gunge nyig yen wek ka in icito i lum kuca pe icam gin mo ma dok twero bedo poison boti calo ladit owaco ni icamo mo dong be pe ingeyo ni ko wiye dong ko imero amera nyo ko imaro Uganda wareco dong pe ingeyo ineno pien nongo komi nongo pe ongi kwede ka nongo in idongo adonga aye komi ongi kwede nongo pe twero timi gin mo ki bene nyig gine bene gicamo gituba nyig kituba kicamo ma nongo ocek maber adada eh, en kare ma olik nongo dong tye ka yelle kwede en kare ma en gicamo nyig kituba ma bene olik dong camo lany alanya inongo ni ngom ma laa dogi nongo mito oyo aoya ma nongo mit ma pe lare kituba en ma wuneno kituba eni-ni gicamo mm. Ki pe angeyo uh, yat ma gilwongo ni ogo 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 meno doki kiboko aboka calo obaro mm? Mm. Yeah. Ka inongo me nyig ogo mere icoko ogo mere eni we icito iboko we mit calo gwana eh? Mm, So, camo. Mm. cam i acholi mere dwong ma nying mukene be dong wan pe wangeyo wan dong wacamo mere dong wek acam pien Lubanga dong nongo dong omini wa ineno we. Ki dong uh, yo mukene ma an abedo aneno mamana kare ma en pito jami apitane uh, kite gwoko kwede wek di i, i season manyen dok enong kodi calo otigo lwoka gini mamana weko otigo lwoka bedo kenyo en moni muteggi ni en dong pe pwono otigo lwoka two kenyo ma dong en otyebe dong kene ci en dong turo enoni cito keto i ngo i wang mac mm. Lyer ki kunu en anyogi mogo ma nongo oteggi ma nongo nyige beco ma in ma inongo nongo gitoro wi anyogi giweko pe igud eni-ni tika igudo eni gijwari tyen ma pe lare pien kineno ni nyige enoni tye maber ma twero gwokke me kodi ci kijako en eni giwanyo gigine ci gilyero alyera i wang mac in ineno ma ibedo kunu cwinyi bene teri ni a berenge ko nga nga gudi wek in inen. Kigoyi tyen me aneka. Ene kit nongo lunyodona nongo gigwoko kwede kodi. Eh. Ki dong bene ah, calo malakwang gini, malakwang giweko en dong teki kenyo. Malakwang ka in iweko i poto, nyige eni pote eni teki, nyige eni bino, ka inen kot ocwe, jange mukene nongo dok nongo tye ka lot, otigo pamagi. Eh. Otigo pamagi bene twi pire kene i kin nyim. Ma inongo ni otigo ni nongo lim ma pe lare ka kionyo wan jiri i kine, nongo kwon toyo atoya, ineno bene ki i kom lutino kit lutino nongo tye ka dongo kwede. Nongo bene mogo ineno ni lutino bongo tiko yec an bongo aduda nongo tiko yec ayeca kitiko goyo ajwi ni an duda tili. Pien ni atye ka com maber, bongo nongo tye wot yabbe ilo tyene manok nongo pien ni iyeng ma icito ka tuko i kin luwoti nongo ii yom pien icom iyengo bongo tiko yec mere nongo kumeno kumeno kumeno. Meno en nongo kit ma pit nongo tye ka wot kwede i Acholi. Pe cam nongo kiyinyo ayinya ma aa ka acit ka i grocery store icito ko iwilo gin moni nongo bene icoko en jami madwong ata junk food keken but i Acholi i kare ca-ni kombeddi jami bene tye ka balle ki ngwec moni cam oero balle ki ngwec moni inongo ni kombeddi dong bene muyeme akubagi weng tye kenyo ko anga anga-gi kibalo jami weng inongo wa mucungwa eni ma naka yang Lubanga ominiwa dong kibalo weng inongo ni kikubo mucungwa en ma waci i wi moni malim-mi dong bedo dit koma en ma nongo bene tesse dong bene peke kita nongo in bene icam kene mucungwa-ni ci lobo dong oballe kit ma kitye ka gwoko kwede kodi ma megwa kodi moni ma naka yang macon con con ca-ni dong pe anyogi mogo ma in magi ka ipito bene pe idoyo nongo anyogi nongo olot koma eni konyi onongo pe in tika ipito anyogi iwinyo ka ikel yat ko iki iye itim ngo ko jami madwong ata so lobowa ni dong tye ka balo ento jo mukene gire pud gugwoko kodi moni macon ma naka yang gitye ni anyogi longe mogo ma nongo dit ma ka imiyi acel jimi imwodo kwer pe ityeko kit ni itye ki miti me mwodo anyogi calo ngo pe ityeko bwura mo naka yang no nongo ni en dong ingeyo mwodo anyogi pul ka kitedo nyoyo kuman ni we aa bwura mwodo anyogi nino mo giwaco in kono nong igamo anyogi kiketo twon anyogi bwura mwodo anyogi ma konye dok obedo gin mo ma pire obedo dok mit tek ire ma konye dok bed pe because omwodo anyogi madwong pien anyogi ca nongo nyige kong ma acel nongo rom i wi nyig cingi eni ne meno kodi ma naka yang con-ni ci an bene pud agwoko en kita ma marna opwonya kwede naka yang ni ok cam myero kigwoko calo boo-gi ni an i Canada kany atye calo kilwonga ni laco makwiri wod Acholi makwiri ni pien gang ka ma nongo abedo ka bedo iye atye ki bak yat madit adada inongo nongo apito tigo lwoka apito tigo diri apito malakwang nongo weng tye kenyo dano tamo ni lobo pa muno cam pe cek cam wa kodi wa me Uganda ni cek kany ma konye pe lubo kita in ipito kwede season eh ma ambassador me Uganda a wa ki Ottawa dwoyo mutoka ne 3 hours me bino wa gang bota ka ngweto boo ka gungo ka ngweto boo bota eh ci en anongo yweka madit ma konye pe yweka madit eni ko ocakke ni apwonyo ki bot lunyodona naka yang en omiyo pire tek ni wan macalo jo ma waneno ni uh, lutino ma kom kare gitye ka ka nywalogi pe gingeyo ngo ki ngo ma naka yang acul nongo gicamo nyo gitimo gin ango weko nongo komgi tek kumeno ni En pire tek ni wun kacel acel lok tye i wiwu ka ipwonyo lutino kacel ok gini gitimo kuman boo ma atye lok i kome ni en e atye ki boo mutwo en ma ber eni ni itwero onyo iye kado in imwodo amwoda Sampling. ma kado bene tye iye in itwero bene gire man eni en kikome mangic kaca mogo nongo ngic itwero cito dok icele keno Igine o irego maber mere odi wiye meno kom tek kome. Atye ki kodi malakwang. Lobo laya kany ma kodi malakwang e ma apito an i koma ki ka eni mutwo ma atye gwokone. Ka ma akobo iye eni atye i apartment ma apeko ki backyard wek agwoko. No. Kom ful i kome me Uganda ni en apito ki ka en. Hmm? Atye ki wit cam mabeco, itwero itwero penyo wai, ah, jal, in dok lemine tye gumeno nining? An atedo ki cinga jikon a ma loyo, acamo cam acoli, dok an bene an acoli. Ma ka muni mukene obino gangwa, eh, en dok gin awe en dek acoli, ma nongo pire mit botgi ma konye peke. Ineno? Ngat mo nano oloko lok kom, ah, lok kom kal, kal eh. Hmm? Ma ineno kicoyo ni the taste of Uganda. Ma gin eni pire tek. Naka yang ka in icito i gangi pa dano kacel acel, ka kimyeni kwon kal, nge in nongo itye welo me awora ma konye pe. Hmm? But omeno lobo obale inongo ni gitedo mucele mogo ma kalane bene pe niangi eh? Nongo mucele gilwongo ni ko ngo? Pilau ki ringo nongo kirubo weng ki mucele ma nongo bene kite pe niangi. Kwon en dong orwenyo. Ma lutino pe nge ka in itedo kwon kal ci latin waco ni kweyo kun eni en cam ma gwoko cungi bedo matek. Now, ci wan pud watye ki jami atima madwong ma mitte ni lutino mogo ma kitye nywalogi kae. Aneno lutino pa brother mukene ka e. Hmm? Latin mori kuman, yo. Yo, an ti yo. Ha? Ma nongo ocung acunga i wiye nongo orwako cinge i jeba nongo bene cuwale mogo nongo tye wa i wi dude ka eni. Eni yang pa nga? In Acholi, itye nywalo lutino Acholi. Be mogo bene nongo ni weng bene tye Ugandan macalo an gire Brian an onyomo onyomo Musoga en tye Acholi eni weng Ugandan pingo pe ipwony latinni eh leb Acholi mere ma mua eni latin onge kit me me gire kit me lok ki dano eh ma ki icito gang nongo gang mere bedo iye tek ma pe lare ki lutino kato ki i wii kuman gicito ngat a loko kedi pe gineni calo cal mo ma kiketo lagwok ngo ngo ineno ci wamito wapwonyo lutinowa ka wabino i program ma kuman pe walok aloka keken watim wa i gangiwa kuca pien pol ka awinyo lok mo ni ni ineno pastors gibino i church giryemo cen-ni wa cit inen lutinogi lutinogi dong en demons ma giryemogi kuca ni weng dok dok i kom lutinogi nongo lutino pa pastors nongo kwogi rac ma konye peke kun nongo babagi nongo tye ka okwo kuman okwo kuman ci nene wan nongo watimo nining Ci obedo pire tek ni ka waloko kany, lutinowa bene ma watye ka nywalogi ni wapwonygi en ki carolok, en ki jami cam pa coli wek ka latin ocito gang kuca pe dok gire bedo dok gire. Atye ki latin pa president ma megwa, angeyo wun mukene wungeyo Ojok Aci, wot a Churchill Court moni gire hotel ma tye Uganda kuca ni. Wode moni nyinge Ojok Aci, Latin ocito gang kuca we, pe obedo ka camo muyeme eni, ma muyeme malim eni, ma in ineno in ipwono in i komi ni, pien kany peke we, ibipwono ko ki i farm anga? Icito i grocery store me nongo oneo bedo ma nongo tye magoro be ata. Ci awai ko nga ko kwanya nga ko kwanya ni. But gang kuca icito ipwono in i komi, latin ocamo muyeme ma dok kigamo wa i ot yat. So myero wa introduce lutinowa bedo ka cwalogi gang wek gunge cam ma gang neno. An be en neno pe latin we babana ni ko oa ki kwe pwony latin ni an abedo Acholi gang wa tye i Uganda wan culture wa tye kuman kigoyo kijira kuman co myelo kuman ene en gin ma pire tek ma ka wapwonyo lutinowa weko diki maca gin pe gibedo gin manyen ma ka gucito gang kuca ka gitye ka gine ka tye ka kwotogi eh man eni gulako lutino pa nga ci ogamo ni atir wa an wod ta ngadi eh kaka watye kuman calo muno moni nye nye gine nye Christian bedo gulu ki iloko me ata bot muno ni we in ideno can ci ogami gam mo ma pe lar leb Acholi ci ito neno kom muno makwar tye ka loko lebbi ni inongo pat pul ento in itye ki latinni macol be kaka en acel ento pe ka loko leb Acholi nongo en ibed ni watye ka science wa bot an bot Jimmy bot ngat mo keken ma tye kany jo ma gitye ka winyo wa weng ma pe gitye ka timo gin eno-ni. So an kwo ma abedo anene ki ki bot lunyodona abedo ka makone kite pe atimo kit ni atimo bal ka ki kipwonya aleng gira mot pe acito dok ajenye ni aa gine an pe atimo ci abedo apwonye jami madwong kite nongo kitye ka nywara anywara An abedo apwonye nongo pe acito ajenye gin eno tye ka preparing an me bedo latin ma kwiri i anyim. Neno. Ka aeo neno rok mogo ma wabedo ka dongo kedgi ca lutino awobe mogo pole weng gubalo kwogi, gubalo kwangi, gitye ki mon mogo ma nongo eh, ka ni obwunyo abwunya ineno weng tye ka koko. Eh. So, kwo eni ni lubo kit nongo gipwonyi kwede ci cam pa cwale eni pire tek ma pe lare. Ma wan eni ma wacito gang kuca ka wacito wacit waduk ki jam eni wabino wapit ki ki family wa we eni en gin ma kuman ni kicamo kuman pire tek Joyce pud odugo i gang pe angeyo ka okelo ango gire pe angeyo ci an aloko gire ma manok nok kuman ka dok koni ca Atye ki boo kany bin igam agama. Boro Game boro gwara nyono lawote doki. Ah, ci dong malo akwayo pe kwede dok. Amyero odi aye. Odi tye, odi nyim na gube pa aruba aruba ba, odi Cwal nyim do, kikome. cwal gini o bene ni weng. Riyo wiye Mogo ni cwal gite cam ma giyubo ki gino myero komi be gibolo. So. Pe wabedo acamo cam mogo kany Jimmy iwinyo ca weng boyo mugati ki kodi gin moni ni pe tiyo. Ayela pe, ayela pe. An apwoyo matek. Ingeyo gin no kadi awaco kuman weko bed dong an acako neno yo me dolo te me cito limo dano gang wek acibino But bene kodi me boo bene doge. tye i store kunu cit iyeny ma gilwongo ni black eye peas eni kodi boo eno ento dano manok pe ngeyo piki ipito kelo boo. Mm. Ai, an Tye i amito store ma ka mo kipuro aye ki nongo ngom tye tua peny i kuca ni. store kunu weng tye. Eh. Ayelo pe, ayelo pe. Ah. Anyway, opwoyo matek omera Alfred. En pwony maber ma imiyo bot lwak mada. Opwoyo matek atek. Now, uh, watye ki um, Lady Grace pud tye ma oling oko ywi wana anen peko owaco gin mo ket nyige acel. Wiya pe owil i komi ba lamera Lady Grace. Nen ni ibino iwaciwa pien Pe ma tyeni pire tek ka ce wawaco ki lwak nyo wapwonyo lwak ma tye paco kuca bene. Kare me pur romo oko en goto poto oko tam ango ma iromo miyo ki lwak? En i koni bene jo mukene dugo gimedo me tam ma mege iye ngo ma dano myero otim kite kare me pur romo eni. So lamer Lady Grace, uh, bin kong iwaci wa ma tung boti wek ayab dwan kany ci akel in oko madit ka en icot. Wacciwa ki tung boti iwaco ningo me dok lok pwony matin? Dwone pe tye akati pud ena, dwone pe tye akati nen ki tung boti kenyo. Pudi. Dwone tye ma olingo ba Lady Grace. Bota kany gire ayabo tye but kany inongo ki tung boti kenyo pud. Wan dong watye lok calo odinga dong. Mm. Wai, mm, pe. Dwed ke ke di kong ke tung boti kenyo ba wek anek ce ayab ki dwe eno. Dwene dwene pe kakare ko ka igeno ka pe ci iduge iduge duge yamo mogo no uh, ocito disconnecting. Cen ma laminwa Lady Grace yubo dwane dugu ka eni-ni, dano tye ka coyo komen mapol mada ki i Facebook ma kono wabinongo kare me cito akwanogi. Omera Cesar aneno odugo bene en. Cesar, dano omiyo tam ka eni mapol, cam kiwaco wit cam mapol ata, Bernard owaco bene ni icamo nyig yat mo ci imer oko yango matek ateka kom mere kome. So, Mukene tye ma romo medo wa kin wa kuro Lady Grace dugu ni onyo di di bar tye twolo ka in ma itye ki style myel mapat ma iromo kati kede ci kati kede but Caesar Yeah, ko kit dugu ni eh eh Eh, apwoyo Jimmy. Ah, an abineno abineno gine video mo ma lee lee mo ocoro ka camo gima ka camo gine ka camo nyig kwomo kono ya. Yono camo gini ongera kono in ilyec kono in ingagi ah inge inge dakika 20 30 joni kito gi pale kede dong me dok ka mo keken so pa Benadi an aniang maber nyig yadi mogo kite kiwaco ni ka pe icamo maber iromo mero marac mada. But an an amito waco mere lok ne pien na aneno agudo lok me cam me dye tim ma pire tek ni litino Acholi ka gin gikwo gingeyo ngo ma camme i dye tim ngo ma pe gicamo. Pien in pe ingeyo ca ma gin mo ongukke gwok nongo pud pe io gang ci ngwec i dye lum paka gwok nge cabit acel nyo cabit adi gini kadi pe kumeno keken kur. Ka in itye i dye lum myero nongo inge kit ma aneno awaco-ni myero inge ma gin ango ma camme ki ngo ma pe camme. Ka odok i lok me lok me cam en ma gipuro apura ni lok ada ber i Uganda ka niya in i relying on mucara keken ci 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 kadi wa keny bot bot litini pe inyomo. Ka niya in i relying ni akuro dwe ibedo ite yat itye kuro dwe I think pe ibigwoko kit cene mo kulu. Gin aber ki gang kwija ni ka in ipuro pur ma itye ki pul, itye ki nyim, itye ki ngo ma igamo ki i caro, romo konyo kori ki lok me wilo cam ma nongo wele i kom kare tye matetek. So ada litino Acholi ka ngat mito gwoko cene mo manok, mak mere pur. Nyo ka kare ma nongo pur gine icito gang, igamo muranga, igamo ngo gini, en aye romo konyo family ka itye ki family ma gini. Kadi in keni ka imito saving, myero inen yo me pur wek in igam jami ki i potoni ma nongo pe pe wilo. Pien jo ma gicato jami ki acata-ni gimedo welgi moni, transport ki nga nga ki nga nga gini ci doko tek. Wan yam ma watye ka kwano i secondary school, litino ka litino luloka gibino pien gang nongo ganggi tye cok Kampala kenyo ki kwene gini. Gitye ka kuro in ma ibino wa ki kit gum wa ki malo peni teki o koma ni ta odi odi odi. Cipoli, cipoli, cipoli. Wow. So wo- ci- wo- camwa pire tek tutwal i kare ca Eh, ma eh, eh. ni- ni- pole dong gilwongo wan ma oa ki malo kwede ni ni odi kisubi kare ca. So Eh. an an aneno mere eni ni jami adek acel Ka imito gwoko cen me tic me dwe ki dwe ni, pur cam wek ikel obed i ot. Ngeyo cam me tim pire tek, ngo ma came ki ngo ma pe came. Nen man ka omiya bene onongo ngeyo onongo cam mo opore manonok. An apwoyo tutwal. Ber, ber, ber tutwal, ber tutwal. Na- Ana En mer, aneno le- moni, Grace. aneno moni, aneno video moni ma ada ada gitye i muyeme na mita mita angweny doge kong ci dong nongo tye Myero ka akel nono, myero akel kany wek onen. Eh, Lady Grace, well, wapwoyo matek omeno sister. Well, wakelo Lady Grace dwan na tye Apwoyo, maber. apwoyo dano weng, apwoyo viewers ma man enen wabedo kedgi i wang o ka pwonyo lok pa cam ki kit kwedi cam mapatpat, cam me tim. Pur lok dong kiloko, uh, gin ma an aneno mere i lok ka pur, uh, pur mere an dong apwonyo mere en dong remotely ma dong kombeddi-ni. Ci gin ma dong tye, Aneno ni kit ma pur olokke kwede en aye ni kombeddi pol cam weng dong kipito kiryo i mwaka acel apart from nyim ki kabir en aye pud kipito kicel kicel so aneno ni alokaloka tye ki lok macalo gwana ma nen dano gubedo ka lokone ni kipito ni lok kodi en ki peko mubedo ni dano kombeddi gimito kodi gwana en ma tye modified pien ni rii dwe abicel keken nongo oceko ento kine ma o dwe abongwen nongo dong ngo nongo otopo kodi macon ni kite ma inen dano weng bene owaco pud tye ento rii mwaka acel ento bedo mogo bedo i ngom mwaka aryo nongo pe obale En aye apokapokane dong en eno. But dano gitye ka cito i jami eni pien kinongo ni kodine kitye ka minigi, kibitogi ki kodi me nono. Ka dong diki dong kodi nongo pe pien pol cam meno manyen ma dano tye ka pite kodine peke, kodine myero iwil awila. So inongo ni ca adiyo dok wel kodi tek. Aneno kodi pul cok gine gunia acel nongo moko alip miya acel meno kodi ma pote kombeddi ci eni ni dano ma gang gubinongo cene kwene so kit ma myero dano kodi en obibedo komgi gin ma tye ka gengo bene dano kit ma an aneno kwede doki nongo kodi kodi wele tek. En aye gin ma an aromo medone i kom lok pien pol lok dong dano romo. Ki dong nen en cam mogo ma bedo i lum ka calo wan jo ma waa tung koc kwija-ni wan obarowa ni tye obaro mere bedo ko pol kare ko weng meno ducu cam ma tye. So an dong pol lok dong dano oloko lok mapol aneno comments bene dwong pa viewers ci dong myero dong kong wawiny lok ma viewers bene dong waco. Wapwoyo. Next time ka wabino dong myero wakelu nyig cal nyig jami mogo ni wek jo mukene tutwalle jami me i lum dano oye. Meno dong Bernard gi dong do. En ene meno wabimiyo talle bot ma tye jo ma tye paco kwe Bernard en ene obicung iye. En Wa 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 macen. Dano guloko maber apwoyo. Opwoyo matek, opwoyo matek. Iwinyo Bernard, Bernard in dong iwinyo eno, wabicako oro me cito i te lum ka yenyo cayogi, ka cito ka coko oyelogi kono ngagi. Oyelo yang giyiko i buru wek ka gin icoko ma pud nongo tye green green ibino iyiko i buru Eh, ci nongo cek. po mo tekine gire pien But iyiko i buru nongo tye maber. Yeah. Now, uh, kit awinyo awaco kwede, uh, comments tye mapol ma pud peya ocito i comments. Ngato ka ngato tye ki mo mito medone ma pud peya ocito i comments, by the way, uh, the floor is open. Wek no, uh, Professor, aneno cingi tye malo. Bene med ma pud pe wacito aneno comments pa dano mapol. Yeah, just briefly. Um, an atamo ni um, uh, topic eni man topic ma pire tek adada ma atamo ni um, uh, myero pe walok tin keken uh, ka kare binonge Jimmy in bene dok mere kare wek walok i to- i topic eni. Ti winya? Tye winyo, tye winyo. Watye winyi. Tye winyo. Hello? Watye Watye, watye winyi. winyo. Yeah, so gin ma pire tek yeah, so gin ma pire tek en aye ni lok me food security. Lok me food security bot mwono wan yam i acel dong wan watye ki lok me food security. Onongo yo mapol ma wagwoko onongo tye ki yo mapol ma twoyo cam eh, yagi ni watwoyo, um, boogi ni ginyo gitwoyo, jami onongo mapol jami egi onongo gitimo weko ensuring ni food security onongo tye. Gin ma aneno tye ka rwenyo en aye ni indigenous knowledge, ngec en ma nongo luditowa gitye kwede tye ka rwenyo. Ka kombeddi ni in icito i kin paci, lutino anyira matino ki mon mukene madongo dongo ma nongo polle nongo bene pe gidong pe bene gingeyo wa nginyo boo. So indigenous knowledge egini tye ka rwenyo. Ci wan atamo ni bimitte ni indigenous knowledge eni myero wan wa preserving. Kit me preserving cam, kit me preserving seeds, kit me preserving uh, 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 um, uh, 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 kit kodi mapatpat. Ki dong nen ngat acel obedo i kinwu kany obedo awaco lok me mono. You see, gin mo ma in itimo lutino awobe onongo polle weng gitye ki poto monogi. Ma onongo gin ka guceko cam enoni gicato, in icako wilo dyelli, in icako wilo dyangi, latin awobi makwiri nongo ma nongo obedo nongo pud pe onyomo nongo dong tye ki dyegine, nongo dong tye ki dyangine, nongo tye ki jamine, nongo dong bene gwok tye ki lelane. So cene ma onongo gitiyo kwede for that initial development onongo a ki i poto calo muno-gi-ni. Ci man indigenous knowledge ma myero wanen ni pe warwenyo. Ki dong ma me agikki en aye ni nen lamego acel owaco lok me climate change. Ci an atamo ni myero wanwo lok eni pien climate change tye piny tye ka lokke ma pe tuko tuko. Ci mito dong wan bene wacak lok ni wan wabed ki ngec kit me practicing climate smart agriculture. Agriculture ma nongo olo to weko wan kadi alokaloka tye i kit ma kot cwer kwede wan we can be able to survive. Ki dong loka dong me agikki dong en aye ni um, Kadi bed wan wawacci Lubanga ominiwa ngom maber, Lubanga ominiwa kodi mabeco, Lubanga ominiwa ngec, ci ento myero wan bene wabed ki ngec ni kit method of agriculture ma meg ma yam watye kwede-ni bene onyayo bene can botwa tutwal. Ci man tyen lokke ni waromo a ki can nining? Ki agriculture ma wan watye ka practicing kombeddi-ni pire tek dong aneno dong i Gulu kabedo mukene bene i Kitgum dano dong ocako pito jami calo mwanyi gini dano dong ocako pito jami calo macadamia gini dano dong ocako pito jami calo cocoa gini pien cocoa ka in igene maber kilo acel ciling elip aboro. Ci nongo ododo wel cente ma in inongo ki nyim. And then cocoa igene dong every year be dong mere Network. Mm. Network. Network tye ka yenge manok, yeah. Man, uh, Professor pud tye ka medde nongo ki point mabeco adada kit ma kodi ango ma omyero uh, in ma itye paco kenyo, in ma itye ki kero me pito gin moni ma ineno ni ipito. En neno en ni tam mabeco ma Professor tye ka kati kwede bot lwak ducu ka en inene olto ikwanyo tam ma watiyo ma wamini ka en ni ka ce itye ki kero me timone tim moko. I kare mukene bene uh, goyo ngeye gire tic tic poto tye layela. Labolle i mwaka mukato an pyera kena apuro muranga eka acel awilo kodi baba adek muranga pingo pe kati baba aryo ogoyo ngea pa pe odwoko wa kodi ogoyo ngea pe odwoko wa kodi pien ceng ma okato obedo tek i kene nya ga ga ca mukene pe time kede nongo myero time kede Lady Grace. Itye ka waco lok ka muranga na amito amed bene gino mo. Muranga polle kombeddi kipito i dwe me abicel. Gin oweko bene kipito polle i dwe me abicel-li pi otit. Otit maro muranga, balo muranga adada. So gin oweko gin gin muranga weko kipito muranga bene ki gine ki dwe me abicel kicel polle-ni pi pi otit. Otit ca balo ni weng. So ki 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 kare eno ni dong otyek peke. En oweko kipito muranga i dwe me abicel. En ca okene oweko in dong koni igik ki bafa ci gine keken ni. Ki bafa aryo dong ni nongo otyeko camo po aryo. En peko bene calo obedo ka kenyo. En en. En en kit tam eno mere kimi bot lwak bot lupur pe kome onyape pe kome onyape ni en dong muranga ogoyo ngea kumano muranga mege dong ki kunu an dong mega dong pe dong abidok i muranga kulu ku nen ka kwene ngo mutime marac kwene weko pe okati ni gino moni tye ma pe ce gwoki pire kare ma nongo pe orwatte onyo ce kodi me pito nongo kodi ma giwilo ma gwok nongo opii oko bene onyo gino moni tye so do your analysis dok itim ingeyo ka itimo i failing dok itim a malo idok itim dok ica mukene kati ma i mwaka ni atye dok ka pur muranga dok to pien awaci muranga in igoyo nge mwaka mukato mwaka ni wan kedi ci aloko poto manyen amito keto ka mapat iye kodi mapat bene wek anen kong ngo wek mwaka mukato pe ogen ni So, en en ni nen ni olo to tim ma igene ka jo ma tye wa woko kany pud tamo ni olo to uh, icwal cene me pur kono ngagi ipur poto bed tye gang kwica. Murane pa, pa shipping bino kany murane ka kono cek jo ma paco kwica gicamo uh, ka ca gwok cene mene ka waca ka gucato murane gin me gono acim ni a Jimmy wamito cene me ngone uh, murane moni me ot kono gin adi okwany baba acel ocate Ineno? No, no, no okonyo an bene ocwalo cene ki kany, okonyo gin Aneno pe cwalo immediately dit peko ma tye. cwalo dit maber. Eh, Joyce o gang, Joyce o paco kwija oneno ga ki wange. So, anyway, ga tye kitimo ga kite eh, tim ma ikero ni romo ne pe itame no ah, in nongo itiyo opic kany nongo kono ngage tam pi jo ma nongo opic pe bote kwija ni cam mukene bene konyogi. Ah, Labongo balo kare, wacito waneno comments ma tye tyen comment tye o mapol uh, pe pol twal gire but tye mostly direct comment ma wanene pigi tego pigi tego ni wacito wakwano comments pien pwony ma a ki woko bot in woko bino botwa kany pigi tego bene wan ma wawiny ki bot in so kit ma pol kare ni uh, laminwa Robina ki dwan mamit ma itye kwede, aneno tin ityeko maber mada, iruko marayako maber, wic tye iyubo woko maber, lamer tin tye smart maber dok okato kakare ma dok mere tye ki lworo bene. Nga muweko lamer tin oruke ma kite eni? But en loka wacito nen lacen kodi. Wapwoyo matek. Now, uh, Wek ayab dwani ka eni wacak. Comments pe pol otwal but tye gire ma rwatte bene. Wacito waneno comments ma tye. Lamera orukke dong calo mito cwero cwiny Kenya can. Ko dano tye ka cito i nyom ma iye. Dano tye ka Wun cito i nyom ma kikomo ni koro koro be miyo ira jami me weekend. Koro gire Bernard kon miyo dyel gin gi gin gi Gin gi Alfred koni koni kul o gi Canada. Ah, pud Bernard tye. dong oyubo dyelo nga mo be cito gang dong next mun dong dyelle tye me amwoda. Koro anga be kwongo cito Alfred koni ya Alfred neno ilo cinge eno. Ah, an acito nongo mwaka dong otumo. Ah kulo wa ci an abi mwodo dyele. So anyway, comment ma tye en wacako neno comment. Mm. Okay, comment mokwongo a ki bot Wilson Samuel Otim Oleba. God bless you my people watching from Cairo, Egypt. Opwoyo tutwal omego Wilson. Man Facebook user, greetings to you all. Opwoyo tutwal. Facebook user en itye ka neno wa ki i Facebook group me Taro pa Luo nying gi pole pe kati ka itye neno ki i Facebook group but en James Abonga eno I think en tye in Netherlands or Switzerland somewhere lobo woko kany bene. Okay. Man Molly, Achien, greetings. Great lessons to the generation. Well done, elders. More blessings upon you. Wapwoyo tutwal Molly. Thank you. God bless you. Wilson Samuel Otim Olaba waco ni thanks for the great lessons. It's good if next time you elders should bring the pictures of those trees in the forest please. Back to you brother Bernard, that is your action plan for next time. Wapwoyo tutwal. Assignment ma cito bot Bernard eno nene cako coko nyig yadi eni kelo i digi maca ka maleng. Yes, Wilson dok waco kany ni so that young people will know what kind of fruits they will eat if they are in the forest. Yeah, pire tek tutwal. Opwoyo. Waketo man i tic. Kit bed ka nyig yadi mogo eno-ni bene ma waloko pire-ni ca mukene seasonal kelogi ka watye ka lok iye o weng weng lawang acel pe omaro bedo yot tutwal. Calo cer dong tye rwenyo dong, rwenyo aye dong. Eh, ka ka gi Google ka gingeyo nyinge, go on Google ci inongo. Tye, tye, tye. Mm. Yeah, so next time maybe we'll bring the names. Wun jo mukene wuromo googling ci wuneno kikomo. Ka karene oromo, kikelo ma kome ci dong kibi displaying bene. Wupwoyo tutwal. Facebook user kany waco ni, I'm listening from Nashville, TN, US. It's a Tennessee, very nene ni exciting Tennessee. Tennessee. from, okay. It's very exciting from I have never ever meet Lukakana. You're in the right place every Wednesday, 8 o'clock Ugandan time. Pange ki bot America kuno ca wadi tune in wek inge jami mapol me tekwaro ma gitye ka lokone tar pa luo kany. Opwoyo. Man en Hector, Hector Islas, Hector Islas en en tye i Tennessee botwa kany i US kany. Again i cawa ne gire botgi tye papat botgi kany bene. En iromo integrate omer eno uh, bote i California kany nongo wacako cawa angwen kikome in dong inen ki tung bote kenyo. Onyo cawa aryo me, me otyeno me Uganda ci dong integrating weko nongo ineno ki tung bote kenyo ca mane ma nongo cako kede. Okay. Uh, Facebook user waco ni program tar pa luo. Okay. Yes, program en tar pa luo. All right. Uh, Lucy lawoko wapwoyo. Wapwoyo matek sisa. Uh, Facebook user waco ni joining from Sweden. Very interesting. Wapwoyo tutwal. Margaret Aya Okumu eno, eno ma tye ka cwale ki i Sweden. Oh, yes, kede mot Margaret eno. Sister Margaret wapwoyo tutwal, wapwoyo neno taro pa luo. Thank you. Yeah. Facebook user waco ni well done as always. Regards guys. Dano weng omito gudok ka pur. Lapur pe tur. Roco deyo me cam maber. Hitler, mot matek. Wapwoyo tutwal ominwa Hitler. Lapur pe tur. Gom agoma. Ka kot obino ineno atira ka maleng. Yeah. Thank you. Neno ki lema ko. Facebook user waco ni mot ki pwoc botwu i studio. Wapwoyo tutwal wagamo moti. Thank you. Yeah, yeah, yeah. Justin Odera waco ni. What is bel and kabir? Are they not one thing? Uh, Mego Caesar ka igam dok aneno, please. Nyo Mami Rose. Caesar? Mego Rose. Yeah. Bel bel Okay. bel labi ki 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 kal ki ki- ka kilwongo ni bel bel nongo labi ki kal weng but ka ipoko kipoko ni labi ki kal kal en ma nyige tino macol-li Ene labi en macolle ma nyige eni ni. dongo kwar ki gaya ni Colle eni yeah. eni ene ene kal. Ka dong kilwongo ni bel nongo Yeah. kicoko gin weng bel meno moko Bel ma kirego kal jami ma kirego kicamo bel eh, ka ka iwaci bel ento no ka no nyig jami ya. Ka iwaci eh bel no yeah nyig jami calo seed. eh Ka ento iwaci kal bel no ka mm, Mm. mm, ka Okay. iwaci bel ka Caesar? iwaci bel no category me nyig jami me nyig jami calo mm, kabi gi kal gi gaya gi jami mukene ni. Ka iwaci mm, bel kabi no in ingeyo kita kita tye kwede. Ka iwaci bel mm, kal so bel is a family gini a family name pa nyig jami gini. mm. Tani Okay, kore. thank you. Mm. Omego Justin, ageno ni iniang ka kenyo. Before. Facebook user kany waco ni, Awak kono konyo pur kacel i wel mabup, o wel mabup. Awak kono konyo pur kacel i wel mabup. Yeah. So that is teamwork ma nongo kitedo iye wel cam. Kongo bene kite naka aneno iwinyo laminwa Joyce owaco, kongo ma kicwalo odiko eni bot lupur ni kilwongo ni otur pur. Ka dong imato komi dong doko mit mit ma iromo turo pur bene ka tic ka puro poto. That's why kilwongo ni otur pur. Yeah. Man Facebook user waco ni atye kacel ki wun kombeddi pwoc botwu pi kare ma pol kare okwanyo me loko pwony mabeco botwa. Keken kero me data aye i kare mukene diyo wan miyo wabedo pe i lain ki wun. Wapwoyo tutwal me miyo kare ni kadi ka data pe program eni wa recording kadi ka ononge madok pud iromo dok bene neno ka ma onongo ogik ki iye. Wapwoyo miyo kare ni tutwal wapwoyo jalo bene cene manok ma myero wil kade ento inongo ni myero idwok i yo me neno tara pa lwor wek inong pwonye. Wapwoyo tutwal. Man eni Pearson Luloka Samuel. En Pearson Luloka en Okay. wapwoyo matek Pearson. Thank you. Man Facebook user waco ni ngo maber ma i i polo kodi cik atir. Man eni ngo? Ngo Ma maber ibolo ma kodi ma Oh, ma kibolo, kibolo kodi cek atir. Okay. Yeah, waniang mere dong. Thank you. Uh, man Facebook user waco ni, i kit gum watye ki ngwen dul adek, atyeno, agoro, ki aribo. Lokke ni atir, ngwen ki kibuku ento ka dong oa pe dong mo pe dong mo i bye dok bye eno-ni to woko matwala ma dong pe a ngwen ma kilwongo ni atyeno nia i kine cawa aryo me o cawa adek me otyeno. Okay. Now, wun dong wuneno nying kit ngwen mapapat eno ma tye adek. Atyeno, Ana agoro, ki aribo. En aribo ni en aye nane awaco pire Alfred waco ni ngwen ma pe gibuko ko. An abuko gini Eh, wiya ene po. pe kibuko abuka ya. Mac ma Gin in tye itwero kococ. ni Ento an wek awac ni Gin wek ko. ngwen lok ni obin tye i wang mac atir eno ni. ngwen ni ngwen kibuko ento Gine ka dong oa woko pe dong mo pe dong mo i bye dok bye eno-ni to woko ineno matwala. kodi byene, ineno kodi byene wa byene tye kococ iye ya. Bye ma Mm. gibuko gibuko ngwene abuka gi gi wang otyeno kuman ci gi gine otura ci ocito. Obuko kom beca obuko anyeri ki kome li pum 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 obuko ci gen Pa en winyo eno kore. Alfred, en in dong Facebook user eni, Alfred dong obedo welo ni kare me menyo ngwen woko cit ka buk. Alfred abed timo Ocito ka cura buk ni ngwen kacel. mac ma gitimo Eh? eno pien gini bedo i wang otyeno wek ngwen onen mac ci obino i wang mac nongo wun wuketo bene wukwinyo bur en i nyim gine eno-ni pon ni en ngwen dong En bino ni iye gwok dong. mac, gwok ngwen atyeno en ni yo. en atyeno ni meno en agoro ma Pien kiwaco pire ni ngat eno wai tye tye i gidul adek me ngwen. Ngwen ma en Atyeno waco ni agoro ma en waco ni ah, ngwen tye kite en waco kede ni aribo atyeno awor ki gul wan lwongo ni Ah, awor awor ni meno dong wa dyewor en ma dong en wa agoro ni en aye we ago atyeno ni bene en en agoro en en agoro ni tye dye adwo aryo meno Eh, atyeno ki atyeno en awor agoro bene en weng agoro awor bene agoro Ma en aribo en en ma eno aa kudiko ni ma balo mukene cito i kwan pa lutino nongo gitye ayerne ni meno aye aribo Oh. Anyway, myel jok weng Wapoyo Atyeno, miyo ngec wapoyo. Thank you. atyeno, atyeno en aye ceng ca ma wan ki Joyce warwatte i kor yo ma an atye adwoyo mutoka, en tye adwoyo mutoka, tye ka bukke i wang mutoka-ni i kor yo-ni mono en atyeno. Eh. Ka dong moni en macok dong nongo en ca ma balo nino eni-ni, Eh. i dong angwen ki abic-gi-ni, eni ma an adongo angeyo ni en agoro. Ki dong awor dong tye dok cito onongo tye cok ki ki ca mo ma pol kare dano kong nino ka co. Coyo acoya, yes. Ka dong aribo in ico acoya ki diko ma ka pe igwaro yoyot ci ceng ngukio bene ci dong ngwen bene obiduny cito i ceng ci nongo ikeng dek ot. Eno dong waniango. Apwoyo bene. Dyere Yes, dwong, man dyere dwong. man ka pwony maber mada. An bene aniango pwony madwong dong kany. Myero kon dong adok ka En neno we. recording eni. Pol aribo bene Thank you. kiyubo ot i wiye ya aribo ki gero ot ki umo wi biye eno ni o wek piny obed macol pe otuki ka imito ayo aribo me odiko ni Ki kigero mo ot ma Okay. wagero odiko ni ko ma igweyo mere gin mo keken inongo ngwen tye alupi ni ko. En nongo dong okato dong meno nongo biye ma wigine pe. Eh, En ma ma mego wani gigero ot i wiye nongo gikwinyo bur i tenge ya poto Eh, dong ya, ci ya. gijoba Ya. ajoba dong. Ya. Okay. Thank you. Next one, please. Alright, alright. Okay, kany Facebook user waco ni Joyce poster tye ka tic. Malakwang boo ngwen ki moo ya atye ka kurone. So Joyce Margaret there eno, you are. en eh. en Margaret eno, Margaret. De ywayo mac Yeah. i wigi lakadi kwiya ni ko. Magi Pe tye mupong kany, tye opong wa moo ya weng wa gi gire awilo gi gire moo ya awilo gi laceko cut gi oboko Lenya boko lenya kwe. kwe winyo dok owilo nining ka. Wace Jali lenya. tye wa gi kic An weng pe kic wa gi alenyo cere. awilo awila iye. Ai lenyo ah kwe wace lenyo. gini ya bene Okay, laceko thank cut you. kine dwong ba. Okay, next one, Facebook user Wajane. This is Richard from Gulu. I suggest you should introduce audio aspect considering the current financial situation we are in and to accommodate some of us who don't have smartphones and data. Secondly, you should have elders from home here hosted. Yeah, eno ni watye ki ominwa Bernard uh, me lakwed en tye kwedwa kombeddi bene ma geno ni pol jami mukene ni weng ka wun bene odok i yamo ci onongo tye. En tye gulu Elders kene. mukene ma wun wumito uh, donyo ci dong kong dong uh, romo miyo nyingwu ci waneno kit yo ango ngec ma nongo wun wutye kwede ocwal botwa kany ci bene waromo neno kit ma waromo kelone ka maleng. Tammi wajolo wapwoyo tutwal. Uh, man eni Posik Rems. Nying dong tye ba. If you can allow me shared uncle. I remember those days when I was young, me and my uncles used to go eat an oboko kwe when we when we go grazing. grazing. Thanks, Uncle Jimmy. Okay. Oboko kwe ge tye. Eh, boko kwe dano mwode amwoda en ma nongo olak Imwodo ma pud tya. Imwodo ma tya. Imwodo ma pud pe ki- ma pud pe ma pud pe otego pud pe kicamo. Gilwongo ni okwe, Kang ci ba. gilwongo ni oboko, gilwongo ni okwe keken. Eh, okwe do. Eh, ka dong oboko no dong gi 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 dong gi odo. Nongo giboko. Eh. Eh. En gin tye kumeno. Pok matunda, wan walwongo pok matunda ka gitedo nongo wadek cam nya. Ene watermelon pa Juliano. Wayero ajura aye ki iye pien ka itedo So- gitedo ki ajura iye. Eh? Yeah, So Jimmy, I think there's a request from from Facebook from Gina Bozic. Ah, Bozic, Bozic. ene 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 Oriama Oriama Bosco, eno wow. Yeah, Chica because te, ara latini eno ma ni. kete. Yeah, of course. Oriama John, Oriama John Wachi, Bosco. if you eno. can allow me share it, uncle. So if you can give him permission to share that, probably that would help, Bene. Of course, of course. Oh, En en Gwoko bene no nge ti mwere kwe yoma nyongo kene. wabino kare me kelo en me nyuro kite gin. Oboko kwe yang wa mwero ba kere en latin ma a piro eno. Myero ma gidiro ne en, an atugo kede lwokine Tye en. ma kome eno eh. Ma kome en. Oboko. Eh, no ajut mo de ted kere do ajut. Ene gilwongo An wan gin ayom eno. acako talo ringo en oboko kwe en ma ka nongo pud pe gitiro gilwongo ni okwe. Ineno? Eh. Eh, yeah. Pok Ka dong matunda. giboko dong. Ka dong Giboko giboko kwe dong. nongo en tineni nongo nyige Ka dong dong kiboko kikwanyo. be dong doko war tyen ayom ye. En Awene. bene Ene. Eh, wa tyen ayom monkey shoes. Onyo eh. iye gine nyim manumu a a. Mm-mm. Okay, thank you guys. Yeah, this is from Richard Boss. Jal, one thing most don't understand, the elders need to also also respect young young, make them feel welcome to be around older people. Is though is the way I'm involved. Um, yeah. En ludira myero initiating that approach eno ni myero inen ni kel latin cok wek latin obed ki ngec ma myero in imi bote. Thank you. Facebook user Alfred makes a great submission, Itla. Alfred, there you are. That's from Itla. Foil. Thank you. Anen ka. Mm. So this is from Ochaya Mark. Mawajani, so educative, which means farmers should classify and grow variety of seeds, not only maize and beans. Yeah. So kinen season me pu waki pu with jema papat egone. Before. Lucy, Lucky Gloria. Lucky Gloria Ambrose watching from Sweden in Malmo City. Ruot luba ogwak wun. Ofoyo tutwal acuco gwake bene Sister Lucy. Okay. Thank you. Tara Paluo DJ TV. DJ ma megwa tye ka neno ki DJ Latson. Ye ki wun iwi yamo. Ofoyo tutwal omego. Yeah. Tara Paluo TV kany waco ni bell bigger than kal in size. Me love us Bell on en DJ. bell no kwaka weng kal en ka B is bigger than size pa bell. Yes. Okay. Man face yeah, Facebook user Aribo ay Aribo aye kibuko dok en aye ococe tye. There you are. So ngwen ma kibuko ni Aribo ma ococe tye ni brother Jimmy. So in ubuko Aribo. Ya obuko de oloyo loko eno. Kin olo waco acel mo ma viewers ocwako. Okay, yes. Brother Jimmy. En ni loko maber mada. So An be no tye myero angeo nge bene ni ni ngwen ma tye ma kibuko kene tye kibuko no abuka. ococe tye. Ki muno ngwen eni kilwongo aribo. Ki dong jami mukene naka anen kany eni ni wek amedde ma pudi onongo amito wacone naka anen obolo bene tye man i kare ma nongo kot tye ka cwer obolo bedo calo um, kilwongo ni ngo ni ce um, Joyce bolo bolo bedo ni ngo ni? Obolo nyige tye mito bedo calo nyig uh, plum. Plum eni plum ineno plum ma Ma nongo gicato kome plum ma gwar gicato ni i wa. gang. En omege ni mito bedo orange mito bedo orange yellow yellow. Angeyo obolo ma konye pe. Eh, Odongo i lobo. eh. Eh, obolo bene gicamo. Ki bene Odwong nyig yen mukene ogwal kongo. eh, odwong Ogwal kongo bene Wan tye lwongo ma ni dano kongo go, camo. kongo wang ogwal tye wa i lobo pa muno kany. Gin moni bene Miya en gilwongo ni pat kolo ya. boko, kolo boko. Wunge mo teko ma ni Eh, gicamo nyig nyig pobo ni. Nyig Eh, pobo nyig pobo gicamo. mit, Camo mit dong. mo. Eh, Nyig neno pobo wiya gicamo. opo iye. yeah. Ah, wun dong wiwu tye ka poro eh, An cem ma nyig yangi kofi an maber. atye kwede wa kany bene. Ki gin ma Alfred owaco o ooko ooko Woko. tye ne cen Woko. abicwalo ba gin aleko aleka Yeah. and giboko aboka bene. It's really nice. Mit. Ento Cousin pol of dano ma Obato. manok keken Cousin ki of ngeyo. Obato. Is a cousin of Obato but in a smaller gina. Tye i family Mm. Obato. Yeah. So So I anyway, think that is the end of our comments. Jimmy, adwoko dong boti, apwoyo tutwal. Ber, ber tutwal. Dong bene wacako i agikki kit me dolo dog matin. Ma pud peya wacito i agikki, adwoko tal bot wan ma watye pano ka eni. Ka ngato tye gin mo me ameda bot lwak pien pire tek ka ce wadolo maber. Ingeyo, ka ce ka mo ka mudong myero kiwaco kwede woko. So, Christine, omera Christine. Wek anen, oh, kwaro manok, kwaro manok, kwaro manok. En, okay. Omera Christine bino waco ba. Mega bene pe dwong tutwal. Abimedo mo matitidi mo keken kenyo. Um, kiloko pi nyig yato mukene weng ki ngo ngo. Neno pud watye ka loko nyig jami ma kicamo acama. Nyig yat mukene bene tye i lum kuca calo ladit Caesar wek ka pe inge nying yadi weng ma tye i lum pe icam jami weng ma tye i lum. Tye nyig yat mo ma bene pe bor ki gang bene tye kilwongo ni coga an pe angeyo ka wun jo mukene Oh, oh, angeyo coga do. Kolo kiyubo ki cagati. En eno. Coga pe kicamo. Kicamo. Poison mo marac ma konye pe. Neko. Neko dano. But eni yat min ic ka i ka min ii kato woko kitiyo ki coga me dwokone cen. Adida Eh, pote. Yeah. Adida Okay. Yeah. Oh, an bene angeyo en kit ma ngat moni owaco kubedi ni kiyubo ki cagar. Eh, pien nyig yat eni cal ki nyig yat ma kilwongo ni masanda nyo masanda ki leb acel kono kilwongo ni ngo. Lutino to kinyamo ci kiyubo bedo calo sweet eh, gum ci iyubo odilo. Apokapoka pe i kin Dog nyig yadi. mukana. Gum tree. Eh, apokapoka pe i kin nyig yadi aryo enoni be dok nyig eh, coga be dok cal ki pul matar ma kilwongo ni lajeba ni. Bino bene nongo bene tye tye eh, bedo gi eh, lunge kenyo ci ka ityero iye iye inongo nyige tye gin adek. Eh, ma macanda ma kiyubo ki odilo bene ka ityero iye nongo nyige bene tye nyige adek. Pul bene ca mogo ka ityero mogo inongo adek nyo aryo. And gin ma weng gitye in the same category. Ka icako be camone kuman ma acel Sister en Christine, you frozen. Okay. Tye, tye, tye maber, tye maber. Tye maber, tye maber. Eh, ka icako Mm. camo ka icako camo nyig yat enoni ka icuro ma acel-le bedo calo itye camo co eh, pul lajeba malim mamit. Eh, ka en nyig adek ba ka itye camo ma aryo-ni icako niango ni nen calo gin mo tye pe dok eni nen pe gin ma kicamo nyo obedo kuman. Ento kine ma itye nongo dong imwonyo ma aryo-ni ci icam dong ikwanyo ma adek-ki ci dong igak kwede i cingi pien dong ki kenyo tuko ibalo wii en kit ma ladit moni ogene di bene owaco kwede nyig yat ca ni otim otii-ni kong otim otii Otitimo. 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 Timothy. Aya, wacito. Donyo Timothy. F1 ba ke a ke B ni chero we F. Actually F1 eh. Otitimo. Luramo we. Eh, otitimo. Pud ba atye ka pwonye pi otitimo ci cani eni cogani cogani ki me lok ada kipito kiyubo ni yang ki cagari ento dong actually guniango ni enoni kelo peko i gang pien dano to ka ipoke ni aryo nyige ma ityero madwong ionyo i cingi kita dano onyo pud i dogi tek imwonyo ni tapi ada pwoni wang ocito. Iwek gengo twol me bino gang bene. Eh, ento dong ka mo tye ma kiwaco ni i kin pinyo weng kiba waco wa i radio ngat ma tye ki yat coga i gange nyo oyobo ki cagare nyo otimo ki ngo kitongo kitongo pien yat eno pe ber yat eno ni oneko lutino oneko dano madwong ya wan me kilarwa i ot yat opoi lacwec ento onongo pe ber. So wan be waca en nyig yat dong en ka pe itero lutino i lum ke i ka war Nyig yadi. eh wek onge ngo ngo dong en e kite weng en apwoyo wa manok. Ber ber twal ber twal. Apwoyo matek. Again bene iniang dong nyig yat dong bedo i ngo pe gilwongo ni Timoti otitimo eno. Wapwoyo matek laminwa. Ah, Moni no ni bene olwongo, moni no ni olwongo lok ni loka do. Mar moni bene olwongo ni lok ni loka Ni loka. En dong nongo jo- en dong jok pa lugire dong dong nongo i loka ni. Olok, olok. Ni loka. Eo ni be an eo ni be an gira must confess an tuo ni loka an Mama, that be class. Ento dong pe tye bino loka kun Loka ma joke dong do kun. Nyal loka. Olok, eh, olok. Odong nying kara winya keken. Brother Bernard. Bernard we. Omyero icak yubo titimo wak dano dong obino amara marola wa gulu kum. En in imito acul kwo pa nga lamera? Tugu tugu lok i kin kaka mo ki kakana dong pe abiye kobedo. Ingeyo ka cwinywa bene bedo yom ba? Ah, ingeyo ni nanen lamera Joyce owaco ni en ineno dano dong kot poto dano tye ka pur. Ento jami bene tye ka timme en i dog te pur eni ki kot odugoni. Ah, dano tye ka kelo mon me pur. Ah, mon eh, Bulldozer. dano tye ka kelo mon me pur. One get one free. Eh. Ento lum ma kinine dong pe kodi lum ma yang. Boss mi Mon wai mukene ngoni. tye ka rii nyo aryo nyo dwe acel i gangi ngwec cot. Dano cito i Ah, okelo ya. mukene bene ma Yeah, no, gikelo no, lara, we. gitoro ni ma onongo gunongo mito oro mada kombino ngwec. Dano ni miyo cito i poto ka pur. Ah, pur. Boss So, mi jami wai tye ka lokke maber temo inwo. Duka mo no, gicako duka mo, pe gikel Ma bot nyuto keken. ma nyuto di ben rec me poro tye Bernard. omedde omalo. Awe boss mi wai sik luku dano Inge cito i poro ni bene poto. mapat ki lok apur bene koyo bene dong tye. Tama ki tama kwele loka ki tama kwele. Gwele ku, gwele, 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 gwele. En ki tugo pa kat kama eni nongo pe ngic arac. Luremo In tin no mo lebo cwiny ri tira ati kwere. Cero wai F dong ya, cero wai F dong, chuli F. Da, da, ji, gwele. Pe keko, gwele, pe kwele. Kitanda gwele gine tiya ba. Ba direct kany. Anyway. Gwele en Mego we. gwele ni. Mego we. Kamera pe tiyo kede ki war weng ngo. Ki war. Mondo ke yubo yo kelo kono. Bene an aneno dano cako pimo matafali ba matafali dano yubo kitanda kun Ya, gitweyo double bed mo maber. Yeah, giketo mattress i wiye to makwar. Ano miya dano siya belo. No, ber bedo ki nge dano. Dano cako yar lum lum ot. Matafali dong gitweyo wala mali ma gicalo te baranda ni yo. Eh, giketo mattress i wiye. Bene riba sofa mo. Jimmy, please. Program matin ni odong. Ah, Jimmy, walor, walor. Okay, okay, okay. Wapud pe wacito wa wa ageno. Uh, jo ma tye ka nenowa ki i, i Facebook ma gitye following an direct i Facebook tin tin a connecting uh, my personal page uh, comment mukene pe tye ka kati ka eni wek akwangi kong oyotoyot ci waneno kit me gikone bene. Uh, ngat acel ma Lincoln Kilama Lincoln Kilama tye well, thank you so much for the show. I have been off for a while and I wasn't following up this program, but I am so much excited for you guys are doing. Uh, this program will really help us promote and maintain our culture. Um, live watching and listening to what you guys are doing, though I started following you late and I yet to pick up what the topic is exactly all about. Much love to everybody. God bless you all. And Paul Be DSO, Paul Be DSO, ocoyo comment ma pol kany wek anen ka kwan leb acula tin uh, be tiyo maber. Yat ma dwong ki ki okuro en What's the nyinge kwan? mit ki tye i Facebook ma mega but I don't know how I'm going to do it. Okay, you Pien share it then. Onongo temo kelone kany wek anen ka aromo kelone oko direct ka eni uh, ci a sharing in the okay. Which one, which one, which one? After you just read, you just read it. What dano po ma Ka pa. dong ce pa pa kwano kakare, wun mukene mukene opongo opongo ki wiwu. Uh, mucele ka eni uh, wir nying yadi ma kicamo uh, oketo oketo nyingi ka eni dwong ba wir wir Kwan yadi ma kicamo gi. Ha, okay. Uh, abang abang. Unge ni ngero luongo abang abang eh? Abang abang. Abang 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 obedo muranga. abang biling. Eh? Abang abang is a muranga, lamin muranga. Ya, nyinge Aha. mabor adada eh. Ya. Eh, Abang abang obedo muranga. Uh, oko Abang abang oko pe nying yat. kono uh, ki Idongo. oko Oko en ni nen gin owaco Alfred owaco dong. abel winyo abel Ya, winyo mere ni. Bel Bel winyo winyo pe kiwaco, bel winyo tye mere. dwong kongo dake gwal lobo lobo lurok eh. Kongo gwal kiwaco. Kiwaco. cungu Welcome. Eh, obwolo Chwa. olok Ene obwolo weng lwe dong nani owaco. kiwaco. Kiwaco. Cwa bene kiwaco. olok Olok bene kiwaco. odwong Olak kiwaco do. Odwong odwong kiwaco. mwonya Ngo? Mwanyi gi waco coffee. Mwany, mwanyi o mwanyi o mwony eh, M W O N Y O Mwonyo. Mwonyo. mo mwonyo do uh, tutu kono tutu T U T U mono tutu ko Tutu. tutu Cho nying winyo mo okay Tutu. Veno Obedo nying winyo ku. Vino. Vino. Veno eh, Veno V I N O Eh, beno Ah, mo waco Vino. beno. eh, Vino is a and lot. Kano Ah, kono mapat, bene dok gitino, ma gitye i diyo kuman ineno pigi bedo makwar calo pig kalam me coc. Mm. Oh. Kano, kano, kono K A N O. Kano. Kano. Meno Kano. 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 Kano po kano. Kano lapera. Oh, mapera. Mapera An jo bene ka tye. loyo mapera. Eh. En Aha. en mapera eno meno confession ba me a Network won ki bala. Crispin naka yang nongo cito ka ka balo mapera ne ma Eh. pilare wonne obedo ki bunga madit ma nyig yat eno ma nyig yen ma otye kwane ni pole weng no tye iye yung lalia kenyo. Eh, angeyo. Ah, Jimmy. gine Oh, omeno eh, An atye omeno ka pol kuro oce bak me oce tye ka wacowa ni iyec ki i wi mapera ni jal. Yeah. eh What en happened? no rwede tye ka ryemo ka twero dong we. En jambula ki eno jae ko Nyig ar ma pilare. nyig Are we nyig yen frozen? eni weng pud gitye wa kubedi. Nyig ano nongo gudongo No. yadi Oh, madongo. Robin, Kasi you're ma frozen. pul mono, pul mono ki. En Jimmy, pul mono eno no babayo tye kede yeah, I madwong ma think we, pilare. Yeah. Yeah. Mm. Garum Wow. dar Kadi dar tye ka nen muyeme maber. mamwani, kadi muyeme mamwani, dano ngeyo atika ki muyeme mukene. De, muyeme time mapapat ka atika, moni tye ma tye kale hello? tye purple. Purple Yeah. muyeme. Eh, no be watye kede gangwa kenyo, an be pe aneno ka madwong. Pe aneno ka mo keken. So, wa muyeme mamwa tye time mapatpat madwong. Kode kwan pa pol bene otumo. Mm. Mega pol bene tye Oh, comment dear. mukene tye ma pol wakwano gin weng Hello? pole. Tye ma onongo tye ka nwoyo ngo ma dong pol dano Malo owaco bene. walo nyingi. Mm. Mukene ma dong no gin be sharing i i page onyo i group me Tara pa Luo ci wa jo mukene bi kwano ki kunu. Ngat acel comment ma dong watime agiki ma dong Yeah, I think aromo I really love this program. can I share wish you whatever is guys left. conduct a when the young one are following too. And Okello Francis, Okello Francis ofoyo matek. Now, en omene kelo wa i kit i cawa ma waromo dolo ki dog yub matin, pien cawa do ocito gire, cawa do ocito. Wek bene wami kare bot jo mukene ma cito timo ga mukene mapol ma nongo gicito time, jo ma cito ka nino bene nongo wamiyo cawa me yweyo dong no. Pien digi ceng angwen, nongo dano myero oco, cito ka tic. In ma itye paco nen ni ico imako kweri, cito i poto wek icit iket cam i ngom, ca kare me pur oromo ko en. Ma pud dong pe wacito gine, wabineno kit me giko ki terowa i yo me cwiny wek waneno kit me dolo dog matin. Jimmy, Eh, nyalo mono tye penyo ni pud icoyo acoya, iromo neno wa gin ma ma lacen ni nining ko item waco ne. no, in ma ice imito neno program ma tino obedo tino weng, ka itye neno wa ki i Facebook, nene icito i Facebook page nyo Facebook group pa Tara pa Luo tye kunu ma pe waruco video eni. Ma pire teke i, i YouTube tye ma nongo ryeko weng icako neno matin dok paka neno wa i acaki kit show me Tara pa Luo ocake kede ineno weng video tye ma orye kore ki kore. So cito i Tara pa Luo TV ka icoyo i, i YouTube imito searching nyo pe ingeyo kwene ka watye iye co mere i Tara pa Luo TV i YouTube ci waneno kenyo lingang nyingwa keken ma tye ni Tara pa Luo. Logo ma megwa in ineno bene tye okenyo ma kome. Ka ce inen kit logo wek aket logo eni dano nen. Logo pa Tara pa Luo tye malo en. Ka inen logo ma bedo mac mac laker moni eni ka mo keken i wi lobo ka but lobo ka mo keken meno wan eno. So nene itiyo ka mo keken ka ineno gin tye no wan eno watye iye so nen video mo keken ma tye. Um, wabicito waneno yo me terowa i yo me cwiny wek watero wagiko program matin. Ominwa Alfred wek kong lamenwa Joyce go oywe manok pien pud odugo aduga ngano pud nongo bene wek cam ma ogene gang kwede nongo pud omol maber cwinye opye. So bino itelwa i yo me cwiny ominwa Alfred wek waneno kit me giko program matin pi dakika mo acel. Anna, Anna tamo ni no dwane en dong twero bedo ber pien obedo ka camo organic keken. Keken gire pe balo. An be ba. Pe balo gire. Uh, an apwoyo lwak dok odoco dano ducu mubedo ka nenowa i nino matin. Uh, okati ki nyig yen cam pa col madwong ata ma. Adoga keken tye ka cwer anongo aye ber acit ka camo kana i kin piny muyeme-gi dwene en ento dong kero dong pe dong wato en ki pa muno murii i store ni pe balo nino mo tye ma warwatte kunu. Bernard atye ka bino ma kome lokke dyel moni ma waloko pire ni dyelle myero kinen lokke maber en apwoyo panels ma tin weng dano obino neno mwonya ma pe lare eh, ka ni a rating wunu tye miya i wi miya mm, lok mit calo tik mon. Ah, aya wa kit ma jwi wa ka wagiko program ma megwa waketo Lubanga en otel yo i jami ducu ma watimo kacel acel pien pire tek bene ni waket Lubanga i jami weng ma watimo wek bene en oguiding wan i jami weng kacel acel. Ci wakulu wiwa ka walego. Lubanga mi mony wamiti wapwoyi ca man, wapwoyi pien iber Lubanga makwo, wapwoyi pien iweko walwongo tin ni tin. Lwak mapol, dano mapol ma gilego boti ni kiminigi nino acel keken wek giwac lega ma meggi ma gitye i ot yat mapadi padi, but piny mapadi padi but pud iminiwa yamo yweyo, igwokowa i wot cafari, dog tic ma megwa, gangi ma megwa, jami ducu ma watimo kacel acel walegi ni in imedde ki gwokone kun bene waketo gangiwa kacel acel i cingi in aye ibed Rwot me mony me kiyone. Lokki waco ni, Kite in icwe wall fence, kite in ikel acikari ma gwoko gangi nino ducu, ento atika atikane gigwoko nono in aye Lubanga ma igwoko doggola pa ngat acel acel ki i kom lutim aranyi ma gibino ka balo jamiwa kacel acel. Kun waketo bene lutinowa ma wanywalo ma gitye i cingwa kome ca-ni, walegi bene ni in iye wek gin gudong i ngeyo in, lutino ma odongo i ngeyo in apokapokane pat ki lutino me lobo, wek gubed lutino ma lanyut kacel acel i kin gang ma ka dano onenogi wai o amito lutinona obed calo lutino pa ngadi meno weng nongo gudongo i lworo in Rwot Lubanga wek bene guwor lunyodogi ma lokki waco ni iwor lunyodoni wek iri i lobo mingi cwiny me woro mingi cwiny me bedo ki cwiny me ribbe Rwot Lubanga makwo. Lokki kong waco ni ka wangeyi wabedo luloyo ca weng Rwot Lubanga makwo mingi ngec me gang kwan ngec kun me ryeko eni a ki boti ka wan watye kedi Rwot Lubanga makwo wan wabedo luwiye ca weng pe wabedo luyib Rwot Lubanga makwo. Waketo bene tara pa lwor i cingi Rwot Lubanga makwo. Gurup man ma in ikelo dano kacel acel ki i but piny kacel acel ikelogi pi tyen lok ma nongo in ingeyo ni pire tek ni wan ka wabino lakacel wabibedo ki dwan ma twero konyo lwak ma gurweny i kin piny kuca ma pe gingeyo tekwaro ma megi. Tekwaro oyabbe kono wa con ma in in icweyo tekwaro. Dong kombeddi cani jami mapol tye ka timme ma alokaloka me piny tye ka timme jami pe wangeyo tekwarowa. Walegi bene ni iminiwa ngec ka watito lok acel acel ki dano wek gunge tekwaro, wek gunge kit ka ma gam gin gua ki iye. In iminiwa diro, miniwa ngec me lokone wek walok gin ma nongo konyo lwak acel acel. Kono koni ka wapokke ki i komwa kany, Rwot Lubanga makwo, wek i cwinywa obed acel, wek i cwinywa obed ki marre kacel acel. Lok ma koni kelo adegadega i cwinywa, in ikwany woko ki i cwinywa. Kel lok ma kelo marre wek wabed lakacel, wek wapwony lwak ma pe gingeyo jami ma nongo ber ki ongeyo. Rwot Lubanga makwo, ti kedwa calo gitic ma megi, wan wamwolle i nyimi kun Piwa kenwa pe watwero, ento kedi watwero Rwot Lubanga makwo. Pwoyi ber pi Bernard ma en kome tye ka konyowa ki i but piny loka nam kuca ka waoro cito konyowa jami weng kacel acel. Alegi bene ni bed ta mire ngec, bed ta miye ryeko, gwok jamine ma en tiyo kwede ni plan pa larac catan ducu ma yubbe i kome nyo me balo jami ma en tiyo kwede wajemo i kome kun waonyogi i mac me mony. Pien wangeyo ni ka watye i in Rwot Lubanga makwo, Catan pe ngolo ka ngetwa Rwot Lubanga makwo. Wapwoyi, wan wamari, walego man macek i nying Yecu Kricito Rwotwa. Amen. Isa Rwotwa pa Yecu Yecu Kricito. Yecu Kricito, mar pa Mar pa Lubanga, Lubanga, Mar pa Lubanga. ribo cwiny maleng, Pa cwiny maleng. Ki wan ducu. Amen. Amen. Thank you. Dong kelowa i i agiki me yub matin, in ma ibedo kedwa me o wa i agiki, walego ni ceng adek manyen doki bin ibed kedwa ka en ni nongo wakelo program manyen ma waneno ni rwatte pi lwak. Ka ce inen pwony mukene tye ki tung boti me neno pire tek ka wakelo bot lwak bene, co botwa wek wanongo kare me kelone bot lwak pien en wan wapwonye, in bene ipwonyo wan. So, Wabinmako kedwu dok i ceng adek manyen, pe keng yub me ceng abic ma nongo DJ tye ka gwokowa kany ki namo maber. Pi man, owaco ni jojwaka malo, Oh, wek quick mako one, wun dok Jimmy. i ceng adek manyen. Mm. Wun bene ma Thank wutye i you. kin piny kenyo wiya owil nane waco ni wutim makica, watye ki Luo Convention ma tye timme i Canada kany, cit i online, cit i typing Luo Convention 2022 inongo jami weng ki kunu, bin wek Watedo lakoro koro wek watedo dek ngo ni kany i Canada ka eni ni. Pwoyo. Mm. Ah, ber matek, Thank ber you. matek. Wamako wun bene ceng adek manyen. Ber. Bye bye wun. Thank you. Bye. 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 Bella.